razaqna, apa yang telah Kami rezekikan, kheun Allah. Peue nyang ka lheueh geubri lé Allah. Razaqna, yunfiqun, mereka menafkahkan. Jadi, harta nyang ka geubri lé Allah tajok beuseudeukah. Meunyoe meunan bak khanduri Maulud na peurintah Allah nyan geuyue meuseudeukah. Jadi, tacok iték, taciek manok, eungkôt mangat-mangat, tabloe boh kayèe mangat-mangat, tabangun meuseujid, tabangun meunasah, ka rôh geutanyoe lam tanda ureueng meuiman. Sedangkan Maulud nyoe tanda meuiman, itamong tanyoe lam rukun iman. Pakon itamong lam rukun iman? Meunyoe taeu rukun iman nyang pertama, amantu billah, tapatéh keu Allah, tapatéh lagèe geuyue lé Allah. Nyang keudua, amantu bir rasul, tapatéh keu Nabi. Tanda tapatéh keu Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Ahli nyan tapeugah, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan tanda patéh. Maka itamong lam rukun iman. Ahli nyan, meuseudeukah nyoe geupeurintah lé Nabi, "As-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur." Seudeukah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Meunyoe meunan, teuka bak khanduri Maulud dua macam ka na. Nyang pertama na peurintah Allah, nyang keudua na peurintah Nabi. Ahli nyan peue lom bak khanduri Maulud, cit nyoe peue nyang tapeugah watèe Maulud. Watèe khanduri Maulud nyoe lheueh taba nyan u meunasah, taundang fakir miskin, taundang aneuk yatim, ipajoh bu lé aneuk yatim, ipajoh bu lé fakir miskin. Ata nyoe pih ka geupeurintah lam Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Tahukah engkau, kheun Allah, na tateupeue soe peundusta agama? Peundusta agama, meunyoe hinoe jeulaih that-that Allah neukheun, yaitu fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Jadi, peundusta agama ureueng nyang hana peureumeun aneuk yatim. Nyoe nyang cukup le keujadian. Rumoh ubé raya, sampoe rumoh yatim, aneuk yatim di. Uroe nyoe péng cukup le na daerah ureueng-ureueng nyang le-le péng, aneuk yatim deuk-deuk droe. Meunyoe meunan peundusta agama. Ahli nyan, "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin. Hai tem bi bu fakir miskin. Jadi, deungon na Maulud, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin. Meunyoe meunan bandua macam nyang geupeugah lé Allah nyan ka tapeubuet lé geutanyoe. Nyoe hikmah Maulud. Ha, cit deungoe nyang tapeugah hikmah-hikmah Maulud meunan. Nyoe cerita lahé Nabi ka sering nyoe deungoe. Ahli nyan peue lom bak Maulud nyan. Watèe lheueh taba meulasah nyan ipajoh bu lé fakir miskin aneuk yatim, ahli nyan na meudike. Watèe na meudike, na meuseulaweuet. Meuseulaweuet nyoe pih geupeurintah lé Allah. Allah sendiri nyang peugah Nabi Muhammad, lheueh neupeugah meuseulaweuet Allah keu Nabi Muhammad. Bahwa dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah nyang peugah Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malah na peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Hai ureueng meuiman, meuseulaweuet lé gata keupada Muhammad. Geuyue meuseulaweuet lé Allah. Meunyoe meunan gara-gara Maulud, padum peue ka na. Nyang peurtama niet geuh, nyang keudua bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin, nyang keulhèe na meuseulaweuet ata peurintah Allah. Ahli nyan gara-gara na khanduri Maulud, na silaturahmi. Ka tapeugah khanduri Maulud di Sikeum Brôk. Tapi ureueng nyang trok keunoe kon Sikeum Brôk mantong, Sikeum-Sikeum geuh jak keunoe. Na ureueng gampông-gampông pat laén jak keunoe. Silaturahmi. Dan silaturahmi nyoe geuyue lam agama. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Jadi ureueng peuputôh syedara di donya memang jeuet peugah nyan. Ureueng-ureueng nyang hana gèt ngon syedara di donya meusti bahagia. Tapi sebuah janji Tuhan bak nuraka, bak syeuruga, han tamong syeuruga. Di akhirat syedara. Maka di dalam kalimat bismillah nyang ureueng beuet muphom beutôi. Bismillahirrahmanirrahim. Awai geumula Rahman lé Allah, geucakhé Rahim. Padahai meunyoe tabalek bismillah nyan, meusti tabalek, han meubalek makna. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tabalek kalimat Bismillahirrahim, Rahman. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Meusti tabalek-balek nyan, nyan hana meutuka makna. Tapi pakon han jeuet balek? Rupanya hanjeuet balek, geupawai Rahman, geutakhé Rahim lé Allah. Karena Rahim nyoe na di akhirat. Rahim di akhirat. Rahim bak keusom dia. Hana bak lahé. Maka bak sidroe ureueng inong na aneuk miet geukheun lam Rahim ureueng inong, hanjeuet nyan. Rahim hanjeuet, kecuali takalon malaikat kali nyoe Rahim. Jadi Rahim. Meutuléh bak pintoe syeuruga, hanjeuet tamong lam syeuruga ureueng nyang peuputoh silaturahmi. Nyan. Maka deungon na mulod na silaturahmi. Hari nyan peue lom na ka geukheun hikmah mulod. Deungon tapeugah khauri mulod, hadirnya ulama kadang. Hadir ulama. Maka ulama na jikheun lagu lé aneuk tanyoe, lé aneuk miet tanyoe. Nah, paléh-paléh ulôn beunteung. Keunan ikheun tanyoe, bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureueng han jijeuet kheun keu ulama. Tapi kon han jijeuet kheun. Paléh-paléh akai ureueng lawét nyoe cit nyang pang kheun keu ulama. Kon han jijeuet kheun, ikheun. Keu ulama han jijeuet kheun teungku, gét ngon jih ulama, ulama beucocok ngon jih, kon jih beucocok ngon ulama, beuna maté. Ulama beulagèe kheun ngon jih, barô gét ulama bak jih. Tapi di saat ulama ka meulaén ngon jih, nyan ikina ulama. Beurangkasoe lagèe nyan. Nyan, bak geutanyoe cit neukalon uroe nyoe. Na ureueng nyang cukup beuhe bak Facebook ikheun ulama. Gara-gara cumi di blang Beuladeh geupeugah hareuem dia, ka ikina ulama, iteunak cumi. Gara-gara Abu lagèe, Abu Walid Nu, Walid Nu, watèe kampanye-kampanye Jokowi uroe nyan ngon Prabowo, Walid Nu Jokowi geubela. Geubela Jokowi. Meudabu ureueng teunak Walid Nu. Ikheun Walid Nu. Meunyoe keu kèe di aneuk muda nyang lé ikheun. Nyan. Tapi mandum ingat, ulama nyan makna ulama alimon. Ulama nyan hana musti beusok surban. Ulama nyan beuhana musti beulagèe Walid Nu di Samalanga, kon beulagèe Abu Mudi. Pimpinan-pimpinan dayah geutanyoe nyan meunurot geutanyoe nyang ka ulama. Bahkan ureueng nyang leubeh teupeue, ureueng nyang leubeh teupeue daripada tanyoe nyang ulama. Maka paléh-paléh ureueng beunteung hana duek paléh ureueng lawét nyoe. Iteunak ulama. Ureueng nyang teunak-teunak ulama cit kalon di depan peugah. Hadirin yang berbahagia, padahai cit takalon, man safahal ulama. Soe mantong nyang imumat jaroe ngon ulama, imumat jaroe ngon ulôn malée, ka safahani kheun Nabi. Lagèe imumat jaroe ngon lôn. Mumat jaroe ngon ulama, lagèe mumat jaroe ngon Nabi. Meunyoe jih ka imumat jaroe ngon lôn, jih sapat ngon lôn lam syeuruga kheun Nabi. Maka deungon na khauri mulod, na troh ulama, tateumeung duek ngon ulama, tateumeung kalon ateueh muka ulama, tateumeung mumat jaroe ngon ulama. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab, di akhirat geupeuriksa lé malaikat. Watèe geupeuriksa lé malaikat, abéh geutanyong peue na amalan, nak ka sapeue na, geutanyong nyoe, nyoe hana, geutanyong jéh, jéh hana. Sampoe trok bak ayat, watèe dudoe geupeuriksa, geutanyong bak ulama nyan, na pernah kapajoh bu sigoe ngon ulama? Geuseuôt lé ulama nyan, hana. Na pernah kaduek sapat ngon ulama? Hana. Na pernah kakalon ateueh ulama? Hana. Na pernah kamumat jaroe ngon ulama? Hana. Watèe dudoe geupeuriksa habéh, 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 rupanya jih geuneuk tiek lam neuraka. Watèe geuneuk tiek lam neuraka, na peurtanyaan nyang teurakhir. Ikah lam donya keu soe sayang? Ijaweueb, ilôn sayang keu si pulan. Keu si pulan cukôp sayang. Geupeuriksa keu si pulan, rupanya si pulan sayang keu ulama. Gara-gara sayang keu ureueng nyang sayang keu ulama, jih geucok lé Allah Taala geupeuleueb lam syeuruga. Sayang keu ureueng nyang sayang ulama, kon ulama sayang. Meusti meunoe contoh. Sidroe ureueng inong geutanyong bak ureueng inong, "Idroeneuh keu ulama na tom meurumpok?" "Hana." "Na tom ulama?" "Hana." "Na tom meupajoh bu ngon ulama?" "Hana." Akhé peuriksa mandum geutanyong bak ureueng inong, "Idroeneuh nyang na lam donya keu soe sayang?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Nyang na sayang keu lakoe." Geutanyong teuk, lakoe droe na sayang keu ulama, ingat cit supir ulama, ya, supir baba motor dulu. Ha, gara-gara sayang keu lakoe, geuh nyan tamong syeuruga. Hana penting geupeulop kita. Ya, nyoe pemeriksaan tentang ulama. Di ulama nyoe hana maya-maya. Maka itu lé tanyoe meunoe. Nyang meunyoe jeuet kalon ulama nyan kon bak bijéh ureueng, cit bak ié leudeung hinan asai mula. Nyang na keulebu, meunyoe beungéh nyan ka leudeung keulebu nyan tu. Tapi ié leudeung nyang beungéh, meunyoe nyan lagu ikot beungéh lom kan, nyan di ié leudeung hana teuteumé leudeung. Maka hadirin yang berbahagia, deungon na mulod, ya, apalagi deungon na khauri mulod bunoe, Bu, sehingga na ureueng geupeugah han jeuet khauri mulod deungon alasan. Teududoe hana peulasan, bu leubeh tuboh keunan huköm mubazir. Al-mubaziru ikhwanu syaitan, mubazir ka ngon syaitan. Maka hai hana. Bu-bu nyang leubeh meulasak keurôn geucok geupusoe lam plastik, geupusoe lam ayam geupuwoe. Watèe geupuwoe trok rumoh geubi iték. Pajoh lé iték, watèe irok-rok lé iték meuteumé mihun. Irok-rok meuteumé rupok mulia. Irok-rok lom na nyang kreueh nyang putôh-putôh, rupanya tuleueng droe tuleueng iték. Tanyong lé iték laén pakat laén menu uroe nyoe. Geujaweueb lé iték nyang kana, mulod. Jadi iték-iték jibeuet mulod. Apalagi hikmah nyang paleng rayeuk, tapeugöt acara dakwah nyoe. Peugöt dakwah. Watèe tapeugöt dakwah, tahôi taundang teungku, tapeugah cerita Nabi. Aci teungku buka kitab I'anatut Talibin dan kitab nyang na di teungoh, teungku di dalam, artinya kon bak samping. Bak cerita lahé Nabi. Neukheun lé sidroe ulama nyang gobnyan Imam Syafi'i Yamani. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i was salihin, wa yakunu fi jannatin na'im. Soe mantong nyang geusapat ulôn jamaah di maulidin Nabi, geusapat karena maulud Nabi. Ikhwanan, saudara-saudara, geusapat saudara. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Nyoe kan buet lé ureueng nyan. Geusapat ulôn sediakan makanan. Wa akhla makanan, dan menyediakan tempat. Tapeugöt tempat. Tapeugöt seung, tapeugöt tenda. Artinya, dari ureueng mandum tasediakan makanan, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan tapeubuet kebaikan. Sehingga gara-gara nyan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul. Jeuet keu saboh seubab tacerita teuntang Rasul, tapeugah cerita Nabi. Ba'asahullahu yaumal qiyamah. Ureueng-ureueng nyang lagèe nyan akan geubangkit lé Allah bak uroe kiamat. Ma'as sadiqin, sapat ngon nabi-nabi. Wasyuhada, geusapat ngon ureueng syahid. Wassalihin, geusapat ngon ureueng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga Jannatul Na'im. Nyan, gara-gara peugöt dakwah nyoe, sehingga gara-gara maulud geupeusapat lam syurga Jannatul Na'im. Andai kata bak maulud nyoe hana keubaikan, sungguh ureueng han beulomba-lomba geutem khauri maulud. Di Aceh mandum ureueng khauri maulud. Tapi na ureueng nyang peugah uroe nyoe mantong geutanyoe, teuh alasan, pakon jeuet khauri maulud. Geutanyoe teuh dali. Sampai geutanyoe dali na ureueng meunoe bukan geutanyoe bubek jeuet maulud, geutanyoe teuh dali maulud. Nabi na pernah geupeugah khauri maulud, nyan jeuet. Nabi na pernah geupeugah khauri maulud. Sahabat Nabi na pernah khauri maulud, nyan jeuet. Meunyoe sakira jeuet maulud, sungguh Nabi geupeugah khauri maulud. Meunyoe sakira jeuet maulud, sungguh sahabat Nabi geukhauri maulud. Padahai Nabi teupeu tiep-tiep uroe Senin geupuasa. Sahabat geutanyoe pakon puasa uroe Senin? Geujaweueb lé Nabi, "Uroe Senin uroe lahé lôn." Maka Nabi geupeurayeuk uroe lahé. Nyan kan. Artinya mantong tanyong dali, sebenarnya uroe nyoe hana payah tanyong dali. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Lam dunia nyoe nyang na yö Tuhan ulama, ulama nyang na yö Tuhan. Maka ulama nyang na turi Tuhan. Tanyoe uroe nyoe hana turi Tuhan, maka teungoh tapakat meuheuet ngon Tuhan. Nyang turi gata nyang yö. Lagèe cerita tanyoe kan, lagèe cerita nyang na turi tanyoe yö ulama, taturi nyang taturi ulama, hana turi ulama, ulama, jijui na ama nyang ulama. Hana turi teungku. Kan beuhe jih teungku, hana turi. Contoh, tacok aneuk miet saboh nyang na di Seukeum Brok nyoe umu sithon seungoh atau umu 2 thon, taba u Jakarta. Trok Jakarta taba u Taman Mini. Taba lam kebun binatang, taeu na rimueng ubé raya, blong tatiek lam kerangkeng rimueng, tatôp jurat luwa takunci. Aneuk manyak nyan watèe eu rimueng geupeubuet galak. Icok iék watèe rimueng imat bak ujong biru-biru rimueng. Itarek bak rimueng, wah, rimueng ubé raya. Takheun lé nyan beuhe that aneuk manyak meutuwah nyan. Ubé teuk ijeuet lawan rimueng, beuhe ngon rimueng. Kan beuhe teungku hana turi rimueng. Ibi-ibi ni ong jumbo. Hana turi rimueng. Tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe, taturi rimueng, tajeuet tarek bak misai rimueng. Eh, tarek bak misai tanyoe rayeuk tuan. Dan tajak keu utang si, tajak umpang bak jalan, eh, rimueng keudroe nyang bak jalan. Rimueng, eh, geutanyoe ngon Honda, nyang Honda-Honda tiga, tinggal, keuneuk tilok, keuneuk adu, timoh, dua urusan. Nyan na tinggal. Beuteh ka plueng, pakon ka turi rimueng, yo ka rimueng. Maka nyang turi nyang yo, hana turi hana yo. Nyan, tanyoe uroe nyoe lagèe nyan ngon Allah. Sehingga tajeuet teunak ureueng-ureueng nyang toe ngon Allah. Sehingga tajeuet kheun keu agama Allah macam-macam. Pakon hana taturi Allah, hana mikir hebat that rupa-rupa. Maka ituri Allah. Maka na ureueng geutanyong uroe nyoe, na jadi khanduri mulod? Ulama Abu di Kuta Krueng Teungku sampai ka tuha di lam dayah. Abu di Samalanga ka tuha di lam dayah. Tumin lam dayah Teungku rab 90 umu lam dayah sampai uroe nyoe. Ubena ulama-ulama nyan nyang lam dayah mandum geukhanduri mulod. Tiep malam geulop kitab, habéh kitab geumeurunoe. Abu di Langkawi Teungku sampai uroe nyoe mantong geupeugah khanduri mulod. Sabe-sabe ubena kitab jeuet. Abu Langkawi Teungku gurèe Abu Mudi di Samalanga. Gurèe Abu Mudi. Tapi lé, nyang kadang geupeugah khanduri mulod. Mandum ulama-ulama peugah khanduri mulod. Cuma na ureueng tanyong uroe nyoe, na dali khanduri mulod? Macam tanyong dali. Tanyoe Teungku si kaméng ka mulai jameun ureueng tanggong si kaméng. Mulai indatu tanyoe ka tanggong si kaméng. Dak sampai troh tanyoe uroe nyoe tajak bak khanduri gob ibuet si kaméng mantong tanyong. Na neuboh campli u dalam? Na neuboh bawang, na neuboh kunyét, nyan jak tanyoe. Bèk nyan tugaih tanyoe. Tugaih tanyoe ata ka lheueh gob tanggong, tanyoe taha abah tanggong, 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 hai tanggong, ya lima. Meunan jih. Ata ka lheueh geudawok lé ulama, ata ka lheueh geutagun lé ulama, bèk tapeugah-peugah lé tanyoe uroe nyoe. Ék taseutôt, taseutôt, ék taseutôt, tapiôh. Ék takhanduri, takhanduri, ék takhanduri, tapiôh. Keupeue tapeugah gob han jeuet. Meunan meudua. Meunyoe meunan khanduri mulod ayo cari hikmah. Sinoe keuh kalon geupeugah. Apalagi dalam mulod nyoe, lheueh tapeugah nyoe na santunan aneuk yatim di rumoh. Masya Allah, luar biasa. Jadi, beurayeuk geupeugah santunan aneuk yatim. Bila peureulèe ukeue, nyoe jih peungalaman, ukeue inoe that, habéh mulod nyoe tapeugah program keu mulod ukeue, tapeugah santunan aneuk yatim. Meusti aneuk yatim padum droe na lam gampông. Tanyoe sang lôn rasa hana lôn kalon, hana ramé. Hana ramé aneuk yatim. Nyoe nyang dum na, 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 na 10 droe. Nah, meunyoe 10 droe, meusti 10 droe aneuk yatim lam gampông. Tajok kai 5 juta, 5 juta. 10 droe 50 juta. 50 juta hana lé péng. Pakon hana lé péng, meunyoe sidroe lé, tapi meunyoe ramé-ramé pane lé. Tapeukeunong bak ureueng sijuta, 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 sijuta gapo. Insya Allah leubeh péng. Tapi nyang na keudè, nyang na keudè tapeukeunong bak ureueng nyan. Tapi nyang na keureuja bak kantô tapeukeunong bak ureueng nyan. Tapeugah proposal bak bupati, tapeugah proposal bak gubernur. Ureueng nyoe mudah that. Jok péng keu aneuk yatim. Bila peureulèe ukeue tabloe kaméng, sapo-sapo tajok keu aneuk yatim. Kaméng nyoe manfaat. Oh, hana baik garai di pajoh. Oh, teukeudi hana péng ipeubloe. Oh, teukeudi na péng ipajoh. Hana, ipeulara, baru nyang manfaat. Nyang kali yatim jok kaméng, sapo-sapo, péng 5 juta. Bila peureulèe ukeue beuna santunan ma yatim nyoe. Ma yatim jak keunoe ukeue, soe droeneuh? Ilôn ma yatim, janda nyoe, droeneuh peue ta leubeh bantuan, peue ta kamoe bi. Soe ma yatim laén hana payah leubeh sapeue, kamoe lakoe sagai. Jadi, nyang muda nyang jomblo-jomblo nak kawin. Yang penting beureujoh-reujoh ya abah ibu, bukan kita. Santunan. Hari nyan bila peureulèe dalam mulod tapeugah lomba-lomba, lomba nyang na faedah, lomba nyang mendidik. Na contoh lomba nyang mendidik, meusti lomba nyang mendidik azan. Azan, yue azan bak ureueng. Nyang peurunoe azan, lomba azan, penting azan. Di meulasah kita deungoe ureueng azan, di meuseujid kita deungoe ureueng azan, itu pasti sering disampaikan di teupeu dakwah. Kadang sayang, meuseujid lagak ureueng azan deungon. Sering, leubeh-leubeh meuseujid binéh jalan. Di seupôt na pun dari nyoe. Nyan jan na nyang salah. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Peugah lomba azan, beuna lomba azan, beurayeuk, beurayeuk hadiah. Nyang item. Hari nyan beuna lomba tahfiz Quran, hafai Quran. Nah, peugah nyan ni hafai Quran. Katanya letih nyan kureueng nyan. Hafai Quran. Sineuk bak gob di Jawa, watèe buleuen puasa, jeumaah madifi, nyoe beliau malah nyang buta jihafai Quran. Nyang idiot bisa hafal Quran. Na namiet umu 4 thon jihafai Quran. Umu 4 thon. Sampai neupeugah aneh that, umu 4 thon jihafai Quran. Lôn peugah hana aneh, nyoe umu 4 thon. Aneh ureueng gampông lôn meumupuk lôn lanjut Fatihah. Bukan lomba-lomba hafai Quran. Aneh nyang peue lomba, lomba cerdas cermat tentang agama. Nyang penting. Aneh nyang muda-muda meunan lomba, lomba tajhid manyét. Cara seumanoe manyét, beurapa manyét, seuyueb, tamong lam kubu, nyang beuna. Aneh nyang ureueng tuha, bukan lomba. Beuna lomba nyang ka tuha-tuha, nyang ka tingkat uji. Beuna lomba, peue lomba, lomba hafai doa manoe junub. Karena tu ingat-ingat beutôi. Kadang nyan ka umu ka 40 thôn geumeukawen, nyang ka awai lagi, hana ingat lagi. Tapi tatéh keudroe-droe dan itu, "Allahumma lakal sumtu wa amantu." Maka nyoe bukan lomba-lomba, nyoe lomba yang mendidik. Lomba yang mendidik. Bèk sampai lomba hana mendidik. Nah, lomba hana mendidik. Lomba hana mendidik, satu contoh lagèe lomba bak 17 Agustus nyoe bacut hana mendidik. Kali lôn kalon perlombaan nyang peugah bak 17 Agustus, meubeuet hana mendidik. Kuasa lomba, lomba tarék tambang. Jinoe mantong tarék tambang, nyoe tambang nyoe bacut nyoe. Tambang nyang na di Aceh, tambang mi, ka icok lé gob. Tambang minyeuk, ka icok lé gob. Gas, ka icok lé gob. Meusti neujak u Lhokseumawe, kok rayeuk-rayeuk perusahaan. PT Arun, PT Arun. Alèh nyan PIM, Pupuk Iskandar Muda. Alèh nyan KKA. Nyan casing sagai tinggai, plôk tinggai, atau hana lé ka icok lé gob. Tambang nyoe ka icok lé gob, kita nyoe dah nyan tarék tambang. Udah buka lomba nyan dari 17 Agustus cok Danau Raya, dikira ada mulai enam radeh, rak nyoe, roh bulan radeh 10, danau 10, nyan nonton murah dah. Dari nyan, berhubung berubah. Ada mulai enam lanting-lanting, roh nyoe berbekon raya. Gurubung berubah, jungkat aki ulangnya. Nyang na trok dua lagi, ka selamat. Nyang na trok dua lagi. Tapi kamera ni 60 tu. Lheueh hana mendidik, dosa. Hari nyan peue lom lomba. Kuta lom lomba 17 Agustus, nyan kuta lomba 17 Agustus nyang hana mendidik. Lomba leuek lam bumi plueng-plueng. Itu tidak pernah diperlombakan bak olahraga, hana. Sina dong eu bak olahraga, musim nyoe peugöt pekan olahraga, lomba plueng lam bumi, hana. Cuma 17 Agustus saja. Tamong lam bumi, balut droe, cok helm, tok, gurok-gurok, balek-balek. Tanyoe ureueng Aceh, meunyoe masalah plueng lam bumi nyan, hana payah ikot lomba. Ureueng nyan nyang hana ikot lomba, watèe dong dum-dum lam bumi. Nyan hana ikot lomba, tapi lam bumi nyan hana dipilih di lam bumi. Peue lomba malam tadi? Itu lomba tidak mendidik. Nyan lom lomba, sini tu lomba nyang hana mendidik. Lomba pajoh keurupuk, nyang hana mendidik. Cok keurupuk that manyang dudoe jaroe likot pajoh u tangah langèt, seperti lagèe kaméng pajoh u keurupuk. Itu tidak mendidik dan dosa. Makanan, pajoh makanan hana adab. Lagèe nyan cara. Nyan meunyoe peugah bak rumoh sikula, ka peugah guru, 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 guru ngajar. Hana mendidik. Padahal tugas seorang guru mendidik anak-anak muridnya, tapi ternyata bak lomba nyan hana mendidik. Ya, ya kan? Hana faedah, ya. Ada nyan lomba-lomba 17 Agustus, syukur lé ureueng nyang hana mendidik. Lomba, jadi lomba nyang model kap canca buruan kuli baplueng. Nyan nyang hana mendidik cit. Ada nyan nyang leubeh parah lom lomba, lomba manjat pinang. Maka sering bukan lomba. Beudôh mita bak pineung sibak, kok boh ngieng beuhalok, boh geumok, boh seulendé, ikat di watèe peugah ikat ayam. Kami ipahami lego. Boh rambot kok ikat. Duek bendera merah putih di watèe. Ini yang sama ngantung-ngantung, yang dispenser. Tak untung dia, dispenser dia. Pak, aku duduk pasal ni. Ini yang kaca dalam buah apa? Beudôh ureueng ék saboh gampông. Duek nonton ramé-ramé, cok video, cok HP, kamera. Ék ramé-ramé, watèe ék, gilhé bak bahu ngon. Ideuet lé ngon, gilhé. Bak bahu di gilhé, ék watèe ayah meucok. Ada pesan kira gilhé bahu jiploh dan cok merdeka, ahok nyoe kok. Icok ayah. Rupanya geuék ka dua boh tingkat, geuék roti-roti karena hantu geuék lam berikutnya. Watèe geuék lam geuék, watèe hana teuka gilhé, bak ulèe gilhé. Gilhé bak ulèe. Bak ulèe gilhé, geuteun, bahkan ayah geucok. Nyan tak kai baca. Nyang trok keunan bangai. Eh, watèe. Watèe ngarap trok, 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 rupanya meusireuk, brum, brum, rhot mandum. Watèe rhot hana jumpa jimat, jimat laju ngon brum, teusut ilmu. Habéh teusut ilmu. Bak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Padahai ka jikoh pucôk, tapi timoh boh bak pineung. Itu tidak mendidik. Maka peugöt lagèe nyoe, peugöt lomba-lomba nyang mendidik. Ka, ho Pak Geuchik lam gampông. Pak Geuchik, 17 Agustus keu bèk na lé lomba-lomba nyang laén. Peugöt lomba beumeundidik, lomba hafai Quran, lomba azan, nyoe nyang cukup penting. Lomba dalail khairat, lomba berpidato, penting. Maka hadirin yang berbahagia, rayeuk that di Imam Maulud, cit lôn peugah lom nyoe. Dalam kitab I'anatut Talibin, sidroe aneuk muda di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid watèe nyan gobnyan gubernur basa nyan. Na sidroe aneuk muda lam gampông. Aneuk muda nyan teungku asai tamong buleuen Maulud, kok seunang até. Seunang até. Seunang até jih teungku, watèe na keuleubehan harta meukhanduri. Meusti dibri hana khanduri rayeuk, meunyoe basa tanyoe na leubeh péng. Meusti uroe nyoe na péng 20 ribèe basa tanyoe. Ipakat ngon sidroe jak bak keudè, teungku jak pakat pajoh mi bak teungku. Iboh mi jak pajoh mi, peugah boh mi, teungoh iboh mi nyan, ini dalam até, "Ya Allah, nyan khanduri Maulud." Iji asai ka tamong buleuen Maulud, ka mulai ibeusolek, ihias keudroe. Meusti ôk panyang, koh ôk beurapi, meusti ukèe panyang, ipuléh ukèe, meusti barangkapeue hana minyeuk wangi, bloe minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Nyan bajèe nyang sôk, bajèe gleh, tapi keupeue seunang até keu Maulud Nabi. Akhirnya, aneuk muda nyan meuninggai. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, manyèt jih inan. Meusidroe hana trok ureueng. Hana trok ureueng, teungku, manyèt ka jih. Tapi khan uroe. Rupanya geudeungoe teuk su lé ureueng gampông, di langèt su, meunoe su. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum, wasyhadu, tajak kalon lé gata, janazati wali min auliyaillah. Nyoe wali daripada wali Allah. Wali daripada wali Allah. Meunan su di langèt. Ubena ureueng ahli nanggroe Basarah watèe nyan geuteubiet jak dong bak jalan, geukalon u langèt, geukalon su mantong. Rupanya beliau begitu. Watèe yo geuyue ureueng gampông, jak cok aneuk muda nyan geuseumanoe. Geucok aneuk muda nyan geuseumanoe, geupeugah phan, geupeugah phan, geuseumayang, geuseumiyueb. Rupanya teuk malam, ban saboh gampông ureueng ahli nanggroe Basarah geumeulumpoe dan saban lumpoe. Saban mandum lumpoe. Sakira na ureueng droe buntut watèe nyan, mandum keunan. Saban lumpoe. Watèe lumpoe, geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana nyang hebat. Istana nyang lagak that-that, tari that-that. Geukalon aneuk muda nyan. Bajèe cukup lagak, abèe cukup wangi, aneuk muda nyan wangi that-that. Aneuk nyan cukup ganteng, makanan cukup mangat. Ubena ureueng lam gampông nyan pulang teungeut, geuteumanyong bak aneuk muda nyan dan saban peurtanyaan. Ya fata, bima nalta hadhil fadilah? Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagèe nyoe rupa? Geutanyong bak aneuk muda nyan. Sira ikheun geujaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimi maulidin Nabi," ngon peurayeuk Maulud Nabi. Geutanyong lé ureueng, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk? Geujaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Bitajammali bahasa kita, nyoe bahasa nyoe deungon beusolek, menghias diri. Asai tamong Maulud, kutrok-trok bajèe lagak, kupeugleh-peugleh droe. Rupanya gara-gara seunang até keu lahé Nabi, "Man ahabbani," kheun Nabi, "kana ma'i fil jannah." Soe nyang seunang até ngon awak lahé lôn, na lah lôn beuseurta ureueng nyan dalam syeuruga. Nyan seunang até. Meunyoe meunan malam nyoe, peugöt Maulud keu geutanyoe nyang ka peugöt-peugöt nyang ka beutôi ka meuadat katanya, peugöt Maulud nyoe untuk bukti cinta kepada Nabi. Tapi cinta geutanyoe kepada Nabi nyoe bèk model meunoe mantong. Nan deungoe, cinta geutanyoe kepada Nabi bèk hanya khauri-khauri Maulud mantong. Artinya kon hanya khauri Maulud, bèk hanya khauri-khauri Maulud mantong. Panitia na rencana geuneuk ba kotak amal untuk bantuan sumbangan untuk masjid. Ya, dan na ba kotak nyan nanti cerita. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe lôn peugah siuroe, tanyoe bèk hanya ngon cinta kepada Nabi, peugah mulod, ngon seulaweuet mantong. Artinya, kon hana katanya, bèk ngon nyan mantong. Tapi nyang leubeh penting, meunyoe ka cinta, ka beudôh tajak bak ureueng nyang ka cinta, nyang ka cinta. Ikheun lé awaknyan, "Demi cintaku padamu, ke mana pun aku ikut denganmu." Ka seutôt nyan nyang beutôi cinta. Meunyoe cinta keu sidroe bintang filem idéh Jakarta, meusti tanyoe soe cinta, Luna Maya. Bèk kalon-kalon bak HP mantong. Bèk watèe malam, "Beu lé bak HP, beu lé Luna Maya, Luna Maya." Ingat, beu lé cok com je. Dia com ka masam bèk. Tapi bèk Luna Maya, padahai kon HP itu lagi pada malam, mana tak? Jadi nyang meupeureulee cinta, ka beudôh tajak bak Luna Maya, jak meureumpok di dalam binéh Jakarta. Ka beudôh tajak, itu cinta. Cinta keu Nabi lagèe nyan. Bèk peugah-peugah mantong cinta. Ya, meunyoe cinta keu Nabi, ka beudôh tajak bak Nabi, pat Nabi tanyoe. Nabi tanyoe pat? Di Madinah. Jadi, tanyoe na ikheun lagu lé aneuk miet, Masjid Madinah reumbang peuet sagoe, bak teungoh nanggroe, bak pusat dunia. Dalam masjid nanggroe lhèe droe, Nabi na sidroe, sahabat na dua. Ka beudôh tajak bak Nabi nyang beutôi cinta. Tanyoe nyoe kan hana mampu teungku kriet. Kriet. Ureueng Aceh kriet. Sampai lakèe meu'ah bahasa, tapi keunan ka deungoe jameun Pidie kriet. Keunan keu Pidie kriet. Kon kriet ureueng Pidie. Na bahasa lakap kriet. Artinya kriet, kon kriet keu gob tanyoe, kriet keu droe teuh. Keu droe teuh kriet. Sampai na ureueng Pidie, ureueng tanyoe, sampai kadang-kadang na nyang watèe geumeugah, geuteun deuk, geuteun deuk, brat geuteun, meucon-con geuteun deuk. Bak pike u gampông, sampai hana peue, artinya keu droe geukriet bahasa. Kon kriet keu gob. Nyoe salah deungoe, nyoe tahu dia dah main tepat masalah. Nyoe bahasa nyang beredar, ya. Nah, sampai dia penjelasan Bapak Habib, pakon dikheun keu Pidie kriet. Makna kriet tanyoe kriet keu droe teuh ladôm, kriet tanyoe ngon Allah kriet. Ya, tanyoe keu manusia hana kriet, keu Allah kriet. Ci neueu kriet tanyoe keu Allah. Makanan yang paling ekstrim, bahasa nyoe, ekstrim. Ekstrimnya artinya makanan yang paling ngeri, bukan ekstrim. Meusti tabeudôh dari daerah lôn tuan ini, dari Kuala Simpang, tabeudôh tajak aju Tawet Aceh nyoe, keudeh sampai Aceh Selatan, sampai Tapaktuan, sampai keudeh u Singkil. Nyan rata keudè tajeuet piôh dan rata keudè tajeuet pajoh bu, tajeuet pajoh makanan. Bahkan, makanannya meunyoe taneuk 100% jeuet takheun, 100% makanan nyang na di Aceh halal. Halal. Walaupun dari segi kebersihan ureueng nyang Aceh. Ureueng Aceh biasa meunyoe gleh rak keu, nyan ikot hana peukalon. Nyan, le meunan. Meusti di dalam ringan, nyan pakai maaf, contoh. Nyan tu muka di bawah putih, nyan nyang kata pungo. Ini nyoe sibuk ngon putih muka pada. Nyan tu lagi kaitan, nyan tu meunan betul. Nyoe budak di bawah lapis tu. Dia kata lain kaitan, pokoknya saya putih muka ka beres. Nyan meunan. Banyak dia buat kerja-kerja Aceh, dia lagi. Hana beutôi kinerja bak keudè, di warong-warong, ban tajak sang, ban tapi itu langkah dia bersih. Dan yang dia, na takoh ni, na mon, na tidak berikut. Yang mana yang umur berikut, masya Allah. Baju butuh dari itu. Ya. Yang baik. Ban tajak ikut, ban takoh mukanya, nanti kita tinggal. Ya, ya. Tapi dari segi kuto, kuto dia baik. Contoh yang paling jauh itu kuto dia baik. Di Jakarta kena demo apa tu? Demo 212, kan? Demo 212, kota dalam demo, yang menunggu kan demo-demo di Jakarta. Sehingga karena demo nyan, nyan tu ureueng trok meujuta tu. Meujuta. Malah nyan diperkirakan sebanyak 8 juta ureueng tu. 8 juta ureueng nyang demo di Jakarta, watèe iwoe, di awak demo iwoe, meusineuk brôh ka tinggai. Meusineuk brôh ka tinggai. Ureueng nyan selalu geusapat brôh bak seurah plastik, geuwoe sat. Padahai ureueng tu ureueng 8 juta hana tinggai meusineuk brôh. Tapi sineuk awak siteungoh brôh, untuk watèe geuwoe dakwah. Nyoe siteungoh brôh tinggai tu. Galom tawoe gobnyan sagai beuji keu murit. Walaupun ada nyang geupeugah, nyang kamoe sapat, kamoe sapat. Artinya, nyang sapat, nyang sapat, nyang muda. Artinya, budaya bersih dalam nyan. Hana lagèe nyan. Aji geukujak Medan, ka beudôh nong geujak Medan. Cit dalam jrat nyang na Medan. Ini dia tak lupa, bukan peugah lain, jrat. Jrat nyang na di Medan, buat dia tadi jrat nyang mau di bulan agak, boleh, boleh. Artinya jrat rapi, rapi susun, jrat ni nyang geujak. Meusti geubri na ureueng chik teungoh meuninggai nyan, malam ka jijak daya duek ngon baca Quran, ka jipeungeuh, peungeuh. Lampu moto ngon nyoe bak binéh jalan dan zé, nyang ban jrat gob. Ci kalon jrat nyang na di video, peugah ureueng dah jrat. Meusigoe jrat ngon nyan. Hana, hana. Nyan mana jak ngon, dulu batée wilayah. Nah, nyang geupeuduek moto nyan, nyang geupeuduek moto nyan bukan. Hana buet jrat, jrat jameun, jrat jameun. Jadi, ban jrat jameun bukan lé ureueng dalam rumoh dah. Kaba lampu jrat, lampu jrat, meusigoe ban saboh nyan jrat, kudong Honda jrat. Malah watèe dakwah ngon ureueng ada jrat, geupeuduek droe jrat nyan. Ada droe nyang jrat, nyang jrat. Nah, nyoe, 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 nyoe lalu. Dan nyoe na jrat kadang-kadang bak kayèe ubeut raya, bak kayèe ka meuteun nyan. Watèe na meuninggai ureueng leubeh tajak, keunan na beuet lam bak jrat, karena ureueng Aceh na beuet lam karena kaya bacut 3 minggu beuet. Watèe na beuet malam minggu jamok, masya Allah, luar biasa. Kok biasa beuet? Ukuran jamok kon tapi bukan jamok, tapi tenda hanya jamok. Lhèe malam baru tabeuet hi nyang bèe cukup hi bèe tapi ke bèe manyét, banyak bèe meruah mati. Malam tu pun aku menjelaskan laju-laju bèe, bèe bangke, hana rupa bangke. Kebetulan ipot angén, malam ipot, ipot angén tu mati listrik. Watèe mati listrik, ureueng beuet hana geupeu-peu, guna nyang keu ya, putih macam, judul tempat dah lagi. Lôn bui saboh, bru, lôn bui, dia bui, bru, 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 lain tu dia, bru, bru, bru. Luwung malu. Hidung bui, bru, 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 dia kena lewat tadi, jago, mengkolok, jago, mengkolok. Meunyoe budaya nyang lagèe nyan na, kan? Makanan paling ekstrim di Jawa. Meunan dari keue keudeh u Aceh, ban tajak Medan, perbatasan Medan tajak keudeh itu, nyan rata warong, hana jeuet pajoh bu. Ragu, supaya tak bu ribi, kecuali na warong ureueng Aceh. Teutuléh warong Aceh, nyan baru jeuet piôh. Tapi warong-warong laén hana jeuet piôh. Ituléh halal wilayah, ban tajak Medan, wilayah bu di kampung jangan, halal ituléh. Ulôn daerah Medan, BP, tuléh BP, tapi nyoe pada babi panggang. Itu juga wilayah di babi panggang. Alèh nyan trok bak manok na ayam tireng. Tireng nyan ayam mati kemarin. Manok mati baroe ureueng Aceh, ureueng nyoe mati hana geutanyoe. Nyan ban kai ureueng Aceh. Ya kan? Nyan. Makanan paling ekstrim. Tanyoe malam nyoe beudôh buya, saboh bulang krueng, limong keunoe. Makan saboh gampông ureueng plueng. Saboh buya, saboh gampông ureueng plueng. Tapi di Jawa nyoe, buya saboh gampông, di Jawa nyoe payah hitung buya buya. Pakon ilét buya nyang di Jawa. Buya nyang di Jawa ilét dulu, itu pun ijok buya kulét, ipeugöt keu dompet, ipeugöt keu getah, ipeugöt keu macam-macam. Asoe ipeugöt keu bakso. Ipeugöt keu makanan, nyang ban keu uleue, uleue, uleue ipajoh. Darah uleue jih nyang ban di Jawa. Meunyoe ureueng Aceh teungku luar biasa meunyoe rak segi nyan. Ureueng Aceh kaya teungku. Kaya ureueng Aceh, kaya. Haji Teungku Teubiet jeuet sama-sama bila boleh dan teubiet, teubiet keunan bak SPBU bak galon nyan. Teungku bak galon nyan semalam teungku nyan. Mungkin nyoe hana-hana udeb neukalon teuk, na Honda nyang akai tamong bak galon, biasa. Biasa sering lôn kalon daerah Sare nyan na cit. Honda Vespa nyang model seudang u langét nyan. Ban likot 30 boh jipakai meunyoe. Kaca kuam lada, bendera nyang bilang nyan. Dumpeue na bendera, tu bendera Israel. Ya, kalau Honda nyan tak ngon Honda, saban. Nyan seupôt Honda. Honda ureueng Aceh, ureueng Aceh hitung Honda. Hitung, aneuk muda Aceh tajok Honda nyan hitung. Meunyoe sangka hitung Honda nyan, kok dah hana meubuet. Kecelakaan hana that Honda nyan hitung lagi. Ya kan? Dilakèe lé aneuk ayah muda Honda, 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 30, Honda, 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 30, 30 pun. Baca-baca kuah lalu lengkap lagèe-lagèe. Na ulèe usah maté lalu. Idup di dalam tu, di dalam. Tapi aneuk baca itu. Tidak tu Honda-Honda aneuk Aceh. Meuhai-meuhai, NMAX, Honda raya-raya. Puluhan juta harga. Tapi ureueng Aceh meu'ah jak u dalam negeri. Nyan alasan. Peugah cinta kepada Nabi, peugah jak han ék jak, han ék jak, di hana péng, kon hana péng kri. Nyan penjelasan lôn ka bunoe kri, geutanyoe ngon Allah. Inoe lam peuriksa di gampông Sutong Brok nyoe, rab 80% ureueng nyang na di Sutong Brok, walaupun hana lé akal nyoe. Tapi meunurot bayangan lôn, rab 80% ureueng nyang na di Sutong Brok mampu jak u Tanoh Suci. Tapi hana jeuet. Hana jeuet. Hanya ka daftar haji nyoe, daftar haji padum uroe nyoe? 25 juta ka daftar, teubiet nomor kursi, daftar 15 thôn, 20 thôn. 25 juta hana péng. Aneuk muda hana péng. Meusti ka nyan mau bilang, "Hai mi. Hai mi ha. Droeneuh na hawa jak u Tanoh Suci? Na arok jak u Tanoh Suci?" Arok, nyoe ka na arok jak u Tanoh Suci, arok, tapi kenapa nama debu? Watèe na péng peugah bagus. Watèe na péng peusikula aneuk, peutamong aneuk bak teuntara. Habéh péng 150 juta. Jih habéh péng 150 juta, peutamong aneuk bak teuntara, nyan hana lewat lé batu. Peukuliah aneuk tok ratus-ratus juta peukuliah aneuk. Hana penting kata. Beudôh jak kuliah sampai jak cok S1, S2, peue penting dah. Hana, haji hana daftar. Habéh péng kuliah aneuk jih. Peutamong aneuk bak kedoktoran uroe nyoe. Hampir habéh péng 200 juta, tapi nyang daftar haji hana jih. Keudè na pada-pada bak pintoe gampông, tapi hana daftar haji. Deungon nyan péng na péng gadoh gantoe-gantoe gorden jih lah. Lakoe bloe moto nyang muda-muda, bloe moto nyan moto itu moto pakai, moto Avanza. Padahai hana mesti. Rumoh wilayah, peugöt kali rumoh, lalè kali rumoh, lalè rally-rally. Itu bukan kebutuhan yang wajib, bukan kebutuhan wajib lah. Rumoh tanyoe nyoe ék tingkat ka taduek hana tali uroe ka jeuet. Meusti uroe hana tali uroe. Ujeuen hana bulut ka. Tapi yum rumoh hampir 500 juta, daftar haji hana. Droeneuh ka wajéb haji hana daftar, droeneuh desya rayeuk ngon Allah. Maté neuh, belum maté. Nyang luar biasa, meunyoe maté karena gobnyan hana daftar haji, gobnyan geuhuköm pasék. Gobnyan pasék. Watèe pasék, gobnyan pasék, iteubiet laén huköm geuboh teuk di rumoh nyang le. Meusti na pernah aneuk geuhadéh nyan awai, na pernah geupeunikah jameun. Berarti gobnyan wali, gobnyan wali geupeunikah aneuk geuh. Sampai maté hana daftar haji, nyan aneuk gobnyan nyang na di rumoh cre nikah. Cre nikah. Oh, iéh lom bapak nyan lakoe. Zina, seumeu udép meuzina. Han patéh lewat ulèe. Gara-gara hana daftar haji nyan. Jadi malam nyoe nyan, kecuali na utang, bagi utang-utang nyan. Cuma nyang hana utang, daftar haji. Ureueng Sutong Brok jameun nunggu, Abu Syik geutanyoe, Mak Syik geutanyoe, geupeubloe leumo daftar haji jak haji. Geupeubloe keubeue daftar haji, geupeubloe tanoh pusaka daftar haji, geupeubloe lampôh daftar haji. Ureueng nyoe kan péng daftar haji, tabloe leumo keudroe teuh. Nyang keudroe daftar haji, gadoh tabloe lampôh, gadoh tabloe rumoh, nyan keuh awaknyan desya lé. Hana tajak bak Nabi. Padahai geupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang jisaweue lôn, "Man zarani ba'da mauti," meunyoe jih ka jisaweue lôn, óh lheueh wafeuet lôn kheun Nabi. Watèe lheueh hana lé lôn jak saweue lôn, "faka'annama zarani fi hayati," saban lagèe jisaweue lôn udép lôn. Jadi walaupun Nabi ka meuninggai, tajak bak Nabi, saban lagèe tasaweue Nabi lôn mantong udép. Ya. "Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyang ka jisaweue lôn óh lheueh wafeuet lôn, maka wajéb bagi lôn syafaat keu jih di uroe kiamat. Nya, geupeuwajéb lé Nabi keu droe geuh untuk geubri peurtolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, meunyoe geutanyoe ka lheueh jak saweue Nabi. Ho Nabi muda, mulai singoh woe nyang na Honda, cok Honda peubloe. Peubloe Honda. Teungku hana ngon kujak, teungku na RBT, RBT dia boleh. Oh, hana leubuah peureulèe sabe Honda na peureulèe itu. Ha, na Honda sewa, lalu nyan na Honda gala-gala, Honda 20 Honda tu. Atau moto sewa, publoe Honda nyang kana. Publoe ju jak singoh barat, lakèe-lakèe bak Allah. Atau lheueh publoe nyan, ka mita péng lakèe, publoe Honda lakèe. Nyan, daftar lagi nyang penting. Nyan, nyang ka mampu. Nyan, singoh tajak laén, tajak peunoh suci, talakèe laén bak Allah. Insya Allah, Allah bri lé. Nyan, itu bukti cinta geutanyoe kepada Nabi. Nyoe nyang penting that-that lagèe meudua. Gara-gara tabayeue Maulud Nabi, bèk hanya lagèe lôn tuan peugah bunoe, gadoh khauri-khauri Maulud. Peue rayeuk khauri Maulud nyoe, tapi daftar haji hana tem. Sama dengan hana cinta kepada Nabi. Singoh di akhirat leupah Nabi, hana urusan tanyoe. Ha, hana urusan. Bak geukheun hana urusan tanyoe. Cukup sayang. Maka hana tem jak saboh Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, Kak, kelebihan Nabi Muhammad, nyoe Nabi Muhammad nyang tapayeue nyoe, sigala lôn peugah kelebihan Nabi. Luar biasa leubeh Nabi. Nabi nyoe neupeue trok jangankan uroe, uroe bunoe bahkan geupeumulia uroe, uroe 12 Rabiul Awal, karena 12 Rabiul Awal nyoe lahé Nabi. Rupanya asai ka meusangkot ngon lahé Nabi, meusangkot ngon Nabi, mandum geupeumulia lé Allah. Artinya kada tu, nyang menyangkut ngon mulia, geupeumulia. Lôn tanyong bak droe nyang na nyoe, nyang na lam gampông nyoe, silap swallow padum yum? 7 ribèe. Oh, 7 ribèe, 7 ribèe. Meunyoe 7 ribèe, ka payah angkat swallow tu. Silap swallow 10 ribèe. Silap nyoe, silap swallow nyoe, 10 ribèe. 10 ribèe uroe nyoe, meunyoe tateubiet u keudè, hana jeuet-jeuet ié lam keudè. Dan kok ijak ngon ié, ié saboh, hana jeuet ié. Ya kan? Nah, meu-ié mantong nyang ikeunong tapi upak itu meunyoe potai ngon kafe tu. Potai tapi nyang jak u, u, jak u, u, espresso tu. Dia tak ada gelas, ubé gelas, abi ié meurubok je kena cinta. Ha, nyang meunyoe tapi ié meurubok ubé nyang jak. Ureueng nyoe ka keudè jak nyan tu, ibu kupi pih, kita je tinggal nama dah. Kata dia baru peh, 15 ribèe, 18 ribèe. Glah ubé tiep 18 ribèe. Inoe di sigohlom brôk 18 ribèe, tapi lagi itu saboh tiep, saboh gampông tu beli. Tapi gara-gara dua bak keudè nyoe, ubé glah, kalau dia tujuh belas macam. Ha, akhirnya kan, akhirnya silap swallow 10 ribèe. Nyoe silap swallow 10 ribèe nyoe meunurot ureueng sôk. Soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk silap swallow nyan, Abu Putra Purwo. Nyang sôk silap swallow nyan Abu Tumin Blang Bladeh. Meusi keudeh u Banda Aceh nyang sôk silap swallow nyan Abu Lagidi. Nyang silap swallow nyan meuhai nyoe. Meuhai. Watèe ijak Abu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sôk silap lé Abu, meunan sôk silap, sikada ureueng gigit itu. Itu baru silap Abu. Bila-bila lam rumoh duek lam pasal. Silap-silap. Nyang meusti ngon sôk silap nyan, ibu dah silap ureueng pun, ibu dah, ijak naki meunaboh, ibu dah silap nyan. Anak bini tak tengok. Bahkan ibu dah silap Abu. Meunan ibu silap Abu. Bahkan karena nyang sôk nyan ureueng mulia, maka silap nyan ureueng mulia. Lam leuhop jijik lé ureueng silap. Ya, nyan silap Abu bahkan karena ureueng mulia. Tapi karena tanyoe bloe, tanyoe sôk, ureueng hana mulia. Maka silap swallow nyan hana mulia, jadi hana. Yue tabloe tatuléh ngon gét hék, taci lam bak tapak tatuléh. Silap ini jangan dicuri pakai CCTV. Gadang tu. Meunyoe nyan hana gadôh silap, gadôh leumbot. Teutabloe leumbot siblah, meunoe ka leumbot siplôh. Kamoe leumbot, itu leumbot itu. Hana gadôh 12, gadôh siblah. Jawab kena ada satu, jawab, walu, walu, abang jawab, kena ada satu, pindah walu, dapat ke, dalam walu. Pindah dalam timbang, dapat ke, dalam timbang. Jadi, topi nyang na bak ulèe tanyoe, topi nyang na bak ulèe tanyoe nyoe, ruku yum meusti 500 ribèe, 500 ribèe habéh tiga yum topi. Tapi meunyoe ulama sôk topi nyoe ruku muyum. Watèe dudoe ulama geuseumeubeuet, geusôk na, geupeuduek topi, nyan payah ié, ureueng ikot topi, ikot jauh, ureueng dakwah dakwah. Bahkan topi ulama meuhai. Tapi topi tanyoe di dalam topi, tanyoe lam keudè. Nonton bola deungon malam, kita mau kan, bak ulèe ikot, muang ikot bak ulèe, ikot, topi lam bola. Pakon jeuet meunan, tanyoe hana mulia. Maka hana polpen. Meusti polpen ulama, dudoe polpen, meureubai sikrek pilot meusulok nyoe bak gantong. Geukheun lé ulama, kan jituléh that, nyang bak pulpen, nyang bak buku jituléh, jituléh, ya. Nyang tajok pulpen meunurot pulang. Nyang jaroe-jaroe, nyang bak buku, nyang bak buku, ban dia tajok. Ada pulpen, mau lima, lima, cara-cara dia buat, tu pulpen dia. Tapi pulpen ngon buku, iban mau tu, iban, dia pulang, sang, tu, ha, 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 dia. Rupanya hai mulia. Rupanya asai kamu nyangkut, mau mulia, dan yang mulia. Cit kalian Nabi Muhammad, karena Nabi beliau geupeumulia lé Allah, trok bak sidroe geupeumulia, jadi bak teungoh fitnah beliau. Bak saboh uroe, Nabi Musa. Nabi Musa nyan geutamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée Nabi Musa geutamong lam Masjid Baitul Maqdis, tilok bak jaroe Nabi Musa. Bak aki Nabi Musa na tilok. Rupanya watée geubeuet gaki keuneuk tamong lam masjid, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, tôb tilok. Bék peutamong tilok lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon tilok gata." Maka hana ureuëng peutamong tilok lam masjid. Beda awak Kristen. Awak Kristen nyang tamong lam gereja, titi batu lam gereja. Titi batu, idok sipatu, ngon sipatu tamong lam gereja. Ureuëng Islam han tamong tilok lam masjid. Maka apa yang tulis tadi? Dia tak tulis tadi, jangan naikkan sendal sepatu. Meunyoe lam masjid, hana payah tulis. Hana ureuëng lihat ureuëng pungo, han geupulok tilok lam masjid. Ureuëng pungo, enggak ada tilok. Cuma pakon tatuléh bak reunyeun masjid, sebenarnya yang ditulis di panitia nyan, jangan naikkan sendal sepatu bak reunyeun nyan han geubri peuék. Tapi han geubri peuék bak reunyeun, tidak dipeuék lé ureuëng. Tapeugah lôn taboh ie dalam supaya bak ie hanco tilok, ternyata ie nyang ie. Maka payah buka buluah. Nyang pasti krueng payah jamu mulai dulu, ya, ya. Ya. Tapi di tapi itu dia pun ibu dia. Ingat bak reunyeun nyang ka lheueh boleh ibu lam masjid hai belum dia. Masjid nyang naik tamong tilok ngon sipatu ka lheueh tuan dalam dua boh masjid. Nyoe nyang na tamong tilok ngon sipatu. Nyang pertama masjid Masjidil Haram di Mekah. Masjidil Haram tamong tilok. Ya. Tapi cara tamong jih meunoe. Watée tajak bak Masjidil Haram nyan bak babah pintoe na disediakan plastik. Nyan nyang na ureuëng lam bagi plastik. Tu plastik. Keupeue plastik nyan? Cok tilok pasoe lam plastik. Cok tilok pasoe lam plastik, bungkôh, meunyoe na dah tilok lam dah, meunyoe hana jijik, peutamong lam masjid, dan seumayang beudôh jih. Keupeue peutamong tilok lam masjid lé ureuëng? Ureuëng sering beupike gadôh tilok kon. Tilok di Arab nyan hana gadôh. Masjid luwah that. Masjid Madinah, nyang teuka lagu nyan luwah Masjid Madinah nyan sekitar 8 hektar tanoh. 8 hektar tanoh. Méuh nyang na lam Masjid Madinah nyan, méuh watée relief-relief nyan, seubeurat 8 ton. 8 ton méuh di relief masjid. Méuh. Nyoe meunurot cerita lé Abu Bakar Basri, bak lôn watée nyan, geupeugah kamoe di Arab, geupeugah lé Abu, ulôn méuh nyang na nyoe 8 ton. Jadi, ureuëng, karena geuh mestinya luwah nyan, mesti lagée Masjidil Haram. Watée geutamong, blum geutamong, geubeudôh geujak lam masjid, geujak, geujak, geujak. Watée geujak karena luwah that-that. Teubiet-teubiet hana geuhoré. Geupeuduek sidroe lam ranoe, watée geutamong rat timu ranoe. Hana geuhoré, kamoe wéh pukul luwah di dalam. Watée teubiet lam barat deh. Pintoe saban, meugak sidroe silop. Geukheun jih ka icue silop. Ka icue bak geupeuduek hana geupaléng. Ka icue silop di Arab. Silop selalu awak Arab. Icue silop selalu di dunia. Awak Arab nyan mon minyeuk saboh, saboh, saboh. Kaya-kaya that awak Arab nyoe. Hana teumui silop selalu lé. Ka kheun icue lé awak Arab. Gaki awak Arab lumbôi, lumbôi, lumbôi 40 gaki. Lumbôi 50 gaki, ukeue raya silop. Meusicut silop, malu raya, dia silop malu, malu ada. Hanya itu, lumbôi, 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 lumbôi. Maka hana jak cue. Nyang jeuet takalon tu, di bak babah pintoe. Na ureuëng peuet boh, yue pasoe lam tong silop ka tinggai, yue pasoe lam tong, yue luwah cukup jai. Piléh keudroe. Hana tapiléh, siapa nyang kamu juta silop nyan. Yue luwah laju. Nyang keujeuet ureueng geupasoe lam plastik, geupeulot lam gigi. Untuk jeuet lagèe na ilok saja. Nyan, sebab dia watèe dari hana lé lagi perak itu ke. Karena meuseujid luwah. Nyang keujeuet nyang geutamong meuseujid, ya, di Madinah lagèe nyan, di Mekah meunan. Jadi nyan geutamong ilok. Tapi nyang ata droe, Nabi Musa geutham lé Allah. Musa, bèk peutamong silop lam gigi. Nabi Musa meunduek geusut silop lam gigi, geusut silop di luwa meuseujid. Itu Nabi Musa. Nabi tanyoe Nabi Muhammad pun watèe Isra Mi'raj, geuék u langèt. Nabi geuék u langèt. Lôn tanyong bak droeneuh, langèt ngon bumoe soe mulia? Akhé lôn jaweueb, soe mulia langèt ngon bumoe? Mulia langèt. Mulia langèt. Pakon? Pertama langèt di ateueh. Jadi harta di ateueh leubeh mulia ngon harta di. Bak manusia teungku nyang di ateueh ulèe, nyoe ulèe nyang di ateueh nyoe leubeh mulia, walaupun di miyueb na ulèe. Maksud lôn ulèe teuôt. Ulèe teuôt, ulèe. Ija ureueng ikhok bak ulèe teuôt, tuak. Kadang-kadang tak iwa tu, dah leka, biasa. Tapi ija ikhok bak ulèe teuôt, tuak. Nyoe tatiyueb keuman-keuman itu. Maka karena nyoe watèe, nyang watèe mulia. Maka sifeuet-sifeuet nyang mulia, tabri watèe. Malam nyoe dakwah, geupeumulia lôn tuan, bri watèe. Jadi, hana beda keunoe. Cara tapeumulia. Baca khutbah Jumat bak teumpat até. Sampai keu bak azan munadi, azan nyoe bak teumpat até, maka geubuka menara untuk azan. Karena mulia. Nyang jadi pahala azan keu karena nyan mulia. Langèt leubeh mulia ngon bumoe, pakon? Cina sampai Nabi tu Isra dan Mi'raj, leubeh langèt bunoe. Nah, pakon mulia? Ubena najih na lam bumoe. Ubena najih na lam bumoe kan? Tapi di langèt hana najih. Ubena maksiet na lam bumoe. Jinoe ateueh bumoe nyoe, ateueh rhueng bumoe nyoe peugah na, ureueng teunak gob na, ureueng meuupat na, ureueng meuzina na, ureueng meujudi na, ureueng dabundut na, ureueng piep ganja na, ada sabu-sabu na. Dan hari polisi, oh, mahek dari sabu-sabu nyoe, baru rupanya lolos sikit u langèt. Tidak, inoe dong-dong hai u langèt. Karena di langèt khusus beukeubah ureueng nyang mulia Allah. Maka ureueng uroe nyoe diminta jalan di u langèt. Kan fokus u langèt tu. Ipeugöt Apollo uroe nyoe, ipeugöt planet nyoe, ipeugöt macam-macam satelit nyoe, ini itu, maka untuk dia, naik buleuen sagai. Kan fokus u langèt. Bahkan karena awaknyan hana mulia, nyan geubri lé Allah. Maka Nabi itu geupeumulia, maka teumbus u langèt. Nah, karena mulia. Maka langèt nyoe teumpat mulia. Di langèt, asoe langèt nyan ban tujoh lapéh langèt malaikat. Malaikat nyan teungku seumacam makhluk pakai remote. Meunyoe nyan makhluk, ada makhluk pakai remote. Artinya kon pakai remote, tapi seumacam nyan. Nah, peue lôn peugah meunan? Meunyoe pakai remote, kamoe biasa tu. Tabloe kipah angén tu. Jadi, bloe kipah angén dibri remote. Ban kawoe rumoh kan dan dia mu di. Mau deh, dunia kan meunyoe hana maté, kan hana maté. Kecuali reudap dan mati listrik, ya kan? Mana aku dia punya? 3 minggu, atau 3 minggu, be, 3 minggu. Tajak, ha, pada dia lain. Hana udép, hana udép. Mesti tengok siap ketika mati api, mati api. Teungoh mati api, siap ketika tidak, tidak. Artinya, dia kan lagi perintah remote. Malaikat, ya, lagèe nyan lah. Ya, lagèe nyan makhluk malaikat. Jadi, bang Allah Taala, malaikat, rukuk, rukuk. Nyan rukuk nyan hana beuleu-beuleu. Seulama dalam geupeurintah lé Allah, beuleu-beuleu, hana beuleu. Ulah sujud, atau sujud malaikat hana beuleu. Beda ngon manusia. Manusia mesti diberi seumayang, mesti raya, seumayang, pergi ke masjid, pergi raya, masjid, pergi masjid, gurung-gurung, masjid, diberi. Udah dia orang raya seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena bumi bandum guru ikut dia, Allahu Akbar. Tapi benar Allahu Akbar, rukuk, bandum rukuk, sebab dia bumi. Sudah Allahu Akbar, sujud, bandum sujud. Watèe sujud, mati listrik, nak mati listrik. Nyang ureueng likot datang dari peureulèe nyang di dunia tu. Baru ka trép kuliah muda-muda. Nyang pasti ureueng likot umur 2 tahun lah, cuma ujung-ujung. Baru mata sujud, sujud lah. Nah, beda ngon malaikat. Manusia nyoe datang. Maka Nabi nyoe geuék dari langèt keusa, geuék ngon silop, geuék silop. Langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, Langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh. Watèe trôk bak langét keutujôh, rupanya bak langét keutujôh nyoe na aras, na kursi, na lauh, na qalam, na Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampéng bak kayèe Sidratul Muntaha nyoe na syeuruga Jannatul Ma'wa. Rupanya karena hinan malaikat, ubena malaikat-malaikat muqarrabun musapat nyan, musapat. Watèe musapat ubena malaikat nyan, Nabi nyoe trôk keunan bak teumpat nyan, bak aras nyan. Geuteupeue lé Nabi nyoe aras teumpat mulia, maka Nabi geukheun sidroe. Padahai hana peurintah Allah, hana peurintah Allah, beutôi. Di saat Nabi geukheun sidroe, Allah geukheun bak Nabi nyoe, "Muhammad, bèk sut sidroe, bèk sut sidroe. Bloh aras ngon sidroe gata, gilho aras ngon sidroe gata. Karena aras nyan lôn peugöt di yup tapak gaki gata. Leubèh mulia ata yup tapak gaki gata ngon aras. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya." Ya, dari itu. Nyoe hadis qudsi. Allah geukheun, "Laulaka, laulaka, dak bukan karena gata Muhammad, lama khalaqtu asya, hana sapeue hana lôn peugöt Muhammad. Hana lôn peugöt sapeue. Maka lôn peugöt nyan mandum gara-gara na gata. Nyang meunan gilho aras nyan ngon sidroe gata." Maka Nabi geuék aras ngon sidroe. Nyan, nyang duek mulia sidroe Nabi Muhammad, sidroe Nabi Muhammad. Nak ngatong dulu sidroe Nabi Muhammad? Ha? Neutuléh bak HP, bak Google, "Tolong kirim sidroe Nabi Muhammad." Oh, nyoe hana HP nyoe, neukalon bak ulèe ureueng agam. Nyang sôk tupi putéh, nyang sôk tupi haji, atau leubèh tepatnya nyang na meutuléh Sirul Muhtadin. Hana tupi Sirul Muhtadin? Nyoe jadi ulèe nyan, na biasa inoe ijo, na gamba meunoe sang, gamba mita peudang, gamba nyan lagèe kosen meuseujid nyan, lagèe kosen pintoe meunan. Nyan gamba sidroe Nabi Muhammad. Pakon tapeuduek ateueh ulèe? Jumlah mereka 680.500. Pakon tapeuduek ateueh ulèe? Karena ulèe nyoe aras. Aras. Maka gamba sidroe Nabi Muhammad tapeuduek ateueh ulèe nyan. Pakon? Ibarat langét, bak langét keutujôh juga na sidroe geubloh ngon sidroe Nabi Muhammad. Maka mulia. Maka sidroe Nabi Muhammad mulia. Darah Nabi jok bak darah mulia. Bak saboh watèe Nabi geutanyoe geubeukam. Na deungoe ni? Deungoe, deungoe, deungoe. Ka? Bak saboh watèe Nabi geubeukam. Watèe geubeukam, jiteubiet darah Nabi, darah kuto, ya, bahasa nyoe. Jiteubiet darah, geucok darah, geupasoe lam gayông, lam klôb bahasa nyoe, dan lam kaca, meusti lam kaca aqua. Geupasoe darah kuto. Maka watèe nyan na sunat beukam, geubeukam. Ureueng-ureueng awai geubeukam. Dia sakét ulèe, geubeukam bak ulèe. Sakét lam rhueng, geubeukam. Jadi, hana keuneuk darah tinggi. Uroe nyoe ata beukam nyoe ka payah na. Ya, ka payah na ureueng beukam-beukam. Nyoe hana reuti lé nyan. Maka Nabi nyoe geubeukam. Watèe geubeukam, geucok darah nyan, geupasoe lam kaca nyoe, geukheun bak sidroe sahabat. "Wahai sahabat lôn," "Na lôn, ya Rasulullah." "Kacok darah nyoe ka keubah siat. Kasöm darah nyoe bak teumpat hana ureueng kalon. Bak teumpat hana ureueng kalon." "Gèt, ya Rasulullah." Geucok darah nyan, geutueng-tueng lé. Geuba darah. Lé geuba darah, sinai teumpat, geusöm lé hana ureueng kalon. Rupanya teungoh geuba-ba nyan, buka-buka, memang ingat ya. Nabi pernah geupeugah, apabila darah Nabi meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem nuraka. Ingat, meunyoe darah Nabi meujampu ngon darah lôn, geuntek lôn geupeuhareuem nuraka. Geuba jeuplôk, na geuba plôk, geujép jeuplôk. Darah Nabi geujép. Habéh geujép, geucok plôk, geuboh. Udah geukalon jak keu Nabi. Geutanyong lé Nabi, ka lheueh neusöm ka, na ureueng kalon? Hana, teumpat aman that geupeugah, ya Rasulullah. Bak aman that, bak meusidroe hana ureueng. Geutanyong lé Nabi, pat neusöm? Lam pruet lôn. Aku pun sama lam pruet, ka lôn jép, ya Rasulullah. Keupeue ka jép darah nyan? Nyan darah peunyakét. Oh, ya Rasulullah, ingat lôn, ya Rasulullah, neupeugah lé droe, meunyoe darah droe meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem nuraka. Geusöm lé Nabi, meunyoe meunan mulai uroe nyoe ka hareuem nuraka. Nah, ini darah Nabi mulia. Maka, oh Nabi mulia, dumpeue nyang na bak Nabi, dumpeue mulia, silop-silop mulia, trok bak glah Nabi mulia, dumpeue mulia, trok bak nan Nabi. Rupanya nan Muhammad nyan mulia. Soe nyang boh nan Muhammad? Allah. Watèe lahé Nabi tanyoe, meunan lahé geukheun lé Aminah, "Aneuk lôn, lôn boh nan Ahmad." Geuseuôt Abdul Muthalib, "Kon Muhammad, kon Ahmad ayah." Kon, Muhammad aneuk, meudawa Abdul Muthalib ngon Aminah. Sampai beutôi malaikat nyang jamin. Mudah-mudahan Ahmad di dunia juga Ahmad dan di akhirat singoh tetap Muhammad, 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 Ahmad sama di sisi Allah. Nyang keujieb meunyoe neujak u Arab. Di Arab, teungku, neujak meunyoe bak keudè ureueng meukat, barangkasoe jeuet meukat. Meusti neupeuriksa nan jih Muhammad Tahir, nan jih Tahir, nan jih Zulkifli, nan jih Ilyas. Tapi ban neutamong lam keudè, neuhôi jih Ahmad, ini jeuet. Nyang mudah ya. Jadi di Arab mandum teuduli dulu. Hai Ahmad, Muhammad, kau ni dulu. Padahai nyan droe ikon nyan. Tapi ban dari Ahmad, 5 rial. Ahmad, lalu péng nyan. 10 rial, itu kan dulu. Ya, ni nyan. Padahai ban dari Ahmad, lagi kan Ahmad. Ya, kadang-kadang Tahir nyan. Tapi dari Ahmad juga. Dari Muhammad juga dulu. Dia yang dia di tabung dan Muhammad dia tahu, mana ini? Tahu dia, bro. Eh, bro. Ya. Kalau bahasa Indonesia, "Hey, guys, gimana? How are you? Would you, you know, like, oh, guys." Itu yang dari Muhammad, dari kita itu, Nabi Muhammad, kayak. Tapi di Arab Muhammad, kita ni pada Muhammad. Anak dia tanya, bak ulôn nyang dari awal. Supir motor, kerja, dia tanya, "Ahmad." Ya, Ahmad. Kau jak Muhammad? Oh, Madinah, Madinah, jauh. Eh, Madinah. Jadi dia, padahai nan jih kon Muhammad. Nyang dia nan nyang nan Muhammad. Aja, aja, aja. Aja, aja, aja. Nyang tadi dah nan Muhammad, aja, aja. Aneuk-aneuk miet, oh, adik-adik tuan. Aja, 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 Muhammad. Aja pun Muhammad, hai, tu, tu, dia, anak, anak. Hai. Aja. Sebab sebut dia, aja. Ih, tanyoe bunoe cerita. Sini kali. Sifeuet ureueng Aceh. Sifeuet ureueng Aceh, meunyoe ata droe geuh, teungku droe geuh, teungku gob. Teungku gob meusalah han geuh. Teungku droe tu, oh, ma, dia dah minta dia, buta teungku, buta teungku, salah teungku nyan. Sini tu lagu mana? Kheun lagu gob, hana lagi. Ayu Ting Ting kheun lagu sama dulu, sama dulu macam mana, hana lagi. Ayu pulang rumah, hana lagi. Tapi pada kheun lagu Aceh, bungong jumpa, bungong jumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, itu. Putéh kuneng, aneh. Meujampu mirah. Padahai lagu nyoe, nyoe lagu nyang geukarang lé ureueng awai. Jameun watèe jak muprang, keu lagu nyan, dua prang, keu lagu nyan puléh. Kira lagu, kita tu lagu dua muprang. Cuma karena lu hana itu, hana pandai itu, maka itu lagu muprang pun lagu pakai musik. Bungong jumpa, bungong jumpa. Tapi dia, maka nan kepada Muhammad, Muhammad. Keu Muhammad nyan dulu, tapi nan ureueng laén di Parto, Parto. Komen ni, di komen ni. Akai wajib. Nyoe preh dia dakwah nyoe, na ureueng ejek nyoe. Ukeue ikot na ureueng ejek. Ya, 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 ya. Maka hadirin yang berbahagia, hadir aja. Nama Muhammad, Allah meusumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad binnar." Hadis kudusi. "Wa izzati," demi kemuliaan lôn, "wa jalali," demi ketinggian lôn, kheun Allah. "La u'adzib," han lôn azab, "man tusamma bi ismika." Ureueng nyang boh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Nyang saban nan ngon nan Muhammad han geuazab lam nuraka. Beusaban nan. Cuma geutiek lam nuraka tu ada titik han geuazab. Itu oleh-oleh nyang geutiek, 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 saban jih ko ha. Maka nuraka nyoe meutingkat-tingkat. Na nuraka nyang kiban that azab. Ini meunoe nuraka. Nuraka lagèe tanyoe jak bak penjara lagèe nyoe. Penjara nyan satu tempat yang mengerikan. Watèe ikheun ureueng usah dalam penjara ni, kuliah dia. Tanyoe nyang hana teuh penjara, ya, ini penjara nyan bervariasi. Maka ureueng nyang ka biasa lom dalam penjara, nyan dikit-dikit dah kena. Angén lam buet, dia jadi yang ridho, dia tu, luar, dia lam buet. Malah yang dalam penjara, itu buka dalam penjara. Dalam penjara buka. Jadi, di luar dalam penjara, dalam penjara buka. Itu buka di dalam penjara. Oh, ini tak. Di dalam penjara, jangan lupa. Ya, mana dia, mana dia, mana? Maka ci neukalon bak HP, ci neukalon bak TV. Maka penjara nyoe macam-macam. Nyang brat lam penjara kan pancuri manok. Nyang ipoh hana pre-pre. Pancuri Honda lam gampông. Ha, pancuri kaméng. Nyoe lam gampông kan nyang ipoh itu. Pancuri kaméng geurubong, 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 nyan dia mati. Ya, dia lam penjara, lam penjara, mati. Ci gampông kan ipoh hana mati. Tapi ci pancuri péng. Maka lam penjara nyoe, nyoe kan tingkat-tingkat elit lam penjara. Gubernur lam penjara. Gubernur. Kan pasal gubernur luwa, gubernur Aceh lam penjara. Ya. Tanyoe gubernur Aceh, Ibrahim Hasan pernah duek lam penjara. Ini ada wali juga. Apa kita? Apa penjara? Kan? Ah, gubernur lam penjara, bupati, duek bupati lam penjara. Bupati, menteri, menteri lam penjara. Hai, kalau nak, saya menteri lam penjara. Menteri-menteri duek lam penjara. Tapi ureueng nyan watèe lam penjara, kita juga watèe Isma dibahas. Na ureueng watèe lam penjara, rupanya duek na kulkas di dalam, na AC lam penjara, akhirnya na kamar khusus, dia boleh peurumoh, oh, jak peurumoh, dia peurumoh dua malam lam penjara. Akhirnya duek lengkap, senang lam penjara. Jadi lam penjara lagèe lam hotel. Ha, ya kan? Nyan buet manusia, buet Allah lagèe. Maka nyang ureueng nyang bak krak nuraka, duek soe di bak krak nuraka. Ureueng-ureueng kaya nyang sombong, nyang model Karun, nyang model Fir'aun deh. Na ureueng lam nuraka nyan teuk nyang model tingkat, model hina-hina ulama. Ada model nyoe masa Nabi, Abu Lahab nyang hina agama. Model nyang besar. Ini lah nyang dui. Ya, maka nuraka meutingkat-tingkat. Maka ureueng nyang na ngon Muhammad na saboh keulebihan, han geuazeueb lam nuraka. Maka dak takhanduri rumoh tanyoe, meusti takhanduri rumoh barang khauri, nyan kan watèe undang ureueng pajoh khauri, neuundang nyang nan Muhammad di dalam kawan trok pajoh khauri. Nyang nan Muhammad neuundang trok pajoh khauri. Sampai watèe lôn tuan geuh ureueng jih bak Abu Peulirèe. Ha, Abu Peulirèe. Abu Peulirèe kan daerah Aceh Timur dia. Ha, Abu Peulirèe. Ha, Teungku Muhammad Nur kan. Kamoe di Teungku Makmur ya. Tapi Abu Peulirèe, kenalannya Abu Peulirèe, Malik Abu Peulirèe. Daerah Aceh Timur di Bagok ni kan. Watèe kamoe beuet-beuet, watèe geusurah lé Abu na sampai lôn tanyong di lôn bak Abu tadi. Abu, meusti taundang nyan Muhammad trok pajoh khauri. Meusti Muhammad nyan pancuri, Abu, paki. Lôn tanyong, geuseuôt lé Abu, adak pancuri pih hana masalah. Cuma cara taundang hana beutôi. Ya, tu tadi, oh, Muhammad pancuri, malam dia khauri. Masalah di situ hablum minallah. Masalah taundang, ya, taundang ni, ya, hablum minannas. Cuma ini na hablum minannas, hablum minallah. Cuma ini karena itu muncul, na apa tu, hablum minal polisi. Urusan ni polisi. Maka khauri dah mungkin muncul. Ya, taundang itu pajoh khauri, cuba nak berdekat khauri. Aneuk-aneuk tanyoe meusti neumeukawen deungon nyang muda-muda, tapi aneuk-aneuk teuka ramé-ramé keu lahé agam lubong nan Muhammad. Keupeue? Geulantoe ka iteuba, ka ikot nan Nabi. Artinya, tanyoe cinta keu Nabi, geusaban nan deungon Nabi. Ya, boh nan Nabi Muhammad tu. Ya. Maka itu kelebihan. Sineuk lom kelebihan nan Nabi Muhammad. Dia dakwah. Hana deungoe lé nyan. Nabi Allah Adam, Nabi Adam manusia pertama geupeugah lé Allah. Nabi Adam manusia pertama. Geupeugah Nabi Adam, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, fasjudu li Adam." Sujud keu Adam. Ubena malaikat perlu sujud. Watèe sujud, illa Iblis. Nyang hana sujud Iblis. Iblis hana sujud. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur. Iblis hana. Maka Iblis nyoe geukutok lé Allah. Watèe geukutok lé Allah, Iblis imo raya that. Bèk-bèk beukah langèt imo, pasal geukutok lé Allah. Maka Iblih nyoe na padum boh teumpat nyang umu raya that-that. Peurtama watèe geupeutrok jih, nyang keudua geupeutrok jih u bumoe, nyang keulhèe watèe lahé Nabi Muhammad, nyang raya that umu. Nyang keupeuet watèe geupeutreun surat Fatihah. Nyan cukôp raya umu jih. Rupanya, watèe geupeutrok, Allah neupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa geuduek lam syeuruga. Na bak kayèe lam syeuruga nyang hana geubri pajoh boh lé Allah. Hana geubri pajoh boh. Rupanya karena Iblih ka geupeutrok, geupajoh lé Nabi Adam. Uroe malam hana teunang Iblih meunyoe Nabi Adam galak geupajoh boh kayèe nyan. Akhirnya, Nabi Adam geupajoh boh kayèe nyan. Watèe geupajoh Allah, meunan geupajoh, pakaian Nabi Adam geusuet. Geusuet pakaian, pakaian syeuruga geusuet. Kulah-kulah kama bak ulèe geusuet. Sehingga Nabi Adam malèe kepada Allah karena kejadian. Geucok ureueng kayèe syeuruga geupeugöt meututob aurat. Watèe ka geupeugöt meututob aurat, karena ka geupeugöt nyan, Allah Taala hikmah nyang paleng rayeuk, nyoe hikmah. Gara-gara pajoh boh khuldi, Allah geupeugöt donya. Allah geupeugöt donya. Geucok Nabi Adam geupeutreun lam donya. Geucok Siti Hawa geupeutreun donya. Geucok Iblih, Iblih geupeutreun. Watèe ka geupeugöt donya lé Allah, Iblih meunan jitreun keunoe bumoe, na teuho jak phon Iblih. Phon-phon that Iblih jijak meunan treun bumoe, u laôt jijak. U laôt jijak. Nyang jeuet meunyoe tapeugah lé nyoe, ureueng jak u laôt nyoe agak meuiblih. Nyoe meunyoe ka binéh laôt, hana peugah, cok laôt Iblih. Pakon lôn peugah meuiblih bacut ureueng laôt, kan mandum, tapi kebanyakan lagèe. Akhirnya kala. Di laôt nyoe teungku lagèe haba cerita bunoe, maksiet, ubena maksiet, dosa raya-raya that di laôt. Dosa raya di laôt. Meusapat dosa raya di laôt. Di laôt hana seumayang. Ureueng jak u laôt rab umumnya hana seumayang. Meutamong ureueng hana seumayang laôt. Watèe hana seumayang, hana seumayang, cukup jadi keunan sidroe lam kawan. Tanyoe darat beda. Na ureueng di sikeum brok hana seumayang, tapi meusapat saja ureueng seumayang. Hana taseumayang tanyoe lam gampông, bak dayah seumayang hana minyeuk. Meusti suboh, suboh pun ibu dayah hana. Di meuseujid hana suboh, bak dayah hana. Di meuseujid meunan kau tiep beutôi bum, meuseujid nyan lagèe buat pengumuman. Suboh nyoe hana seumayang, oh, bunyi. Tapi di dayah hana. Di dayah meusti dak rilak bacut na, jaga ureueng jak pih hana jaga awak arif, jaga teungku, jaga ureueng seumayang, seumayang. Artinya na ureueng seumayang. Meusti diklik nyang lam gampông hana seumayang, hana seumayang watèe, seumayang Jumat saja. Oh, hana seumayang Jumat, ureueng raya di. Oh, hana ureueng raya, hana seumayang, sidroe hana seumayang. Hana seumayang, na ureueng meuninggai di rumah. Watèe na ureueng meuninggai, ya, sama dia, na kulhu, na la ilaha illallah, na shi laén pada mayat, di laôt, na sama dia. Hah? Di laôt hana sama dia, di laôt hana seumayang jamaah, hana Jumat di laôt. Nyan, ya. Maka, oke. Maksiet nyang rayeuk di laôt, seumayang hana, hari nyan puasa, buleuen puasa, ramé nyan hana puasa di laôt. Ureueng hana puasa, duek di laôt. Ureueng buka aurat, buka aurat di laôt leubeh bahaya, leubeh parah daripada buka aurat darat. Aneuk muda main bola, itu dua kuntung, buka aurat, dosa rayeuk. Main futsal, itu dua kuntung, dosa rayeuk. Tapi main ikan dua kuntung, nyang meuheuet kan. Tanyoe darat udah, tajak-jak Banda Aceh. Watèe tajak Banda Aceh, trok keunoe Padang Tiji, sakét pruet. Pun takheun bak supir moto, bak gudang WA bak meuseujid. Tanyoe peudong bak meuseujid. Keupeue? Jak toh ék. Kon toh ék lam meuseujid, na WC bak meuseujid. Tapiôh bak meulasah, ka na namiet jih tapiôh. Oh, hana tapiôh bak meuseujid, bak galon di peudong, ka peudong bak galon sana nyang siagot, tapiôh bak galon na teumpat jôk ék, nyan galon. Cuma meunyoe laôt, ék na galon di laôt? Hana. Ék na meuseujid, ka leubeh hana. Meunyoe sakét ék pat jôk, sakét ék, dalam laôt jôk kan? Ah, sedangkan lagèe buet nyoe beda ngon kapai. Meusti feri tadi, na teumpat WC di dalam, na duduk. Itu buet ureueng Aceh nyan, pane na beudahang. Sakét ék, duek ju thon yue, mampu duek punggong bak binéh bot, beude punggong bot itu. Sedangkan ureueng lam bot, trok 50 droe adalah. Trok 10 droe bukan agak. Namanya itu juga dia punggong bot nyan. Ureueng tahu lewat, kadang-kadang juga kan. Kadang-kadang dua boh juga. Di ureueng nyang troh nyan dianggap, ah, dah tadi nyang kakek pendapat. Dosa rayeuk, buka aurat dosa rayeuk. Meusapat, hana seumayang, hana puasa, buka aurat. Ahli nyan na bahasa hana beureukat. Bahasa leuet ma, pap ma, teumeunak, oh ma, nyan hana beureukat. Ya. Adak keu di kamoe keu dosa rayeuk, dosa nyan. Ha. Bahasa ureueng laôt, ureueng ma beureukat. Di laôt nyan na bahasa hai bui, ureueng jak bui hai. Jadi dijak lam bui hai bui. Jadi ureueng jaweueb kuota hai. Biasa. Nyan dosa. Maka meunan Iblih treun u donya, u laôt phon ijak. Watèe ijak Iblih u laôt, jak lapor ju bak eungkôt, bak eungkôt ijak eungkôt, eungkôt. Kotak, Nabi Adam ka geukutok lé Allah. Nabi Adam ka geumurka lé Allah. Nabi Adam lam syeuruga ka geupeutreun u donya. Nabi Adam ka ilanggar peurintah Allah. Watèe ijak peugah lé eungkôt nyan, ipeugah lé Iblih bak eungkôt, ipeugah eungkôt, rata saja. Rata saja, rata eungkôt. Nyang keudua dalam kitab Mukhasamatul Qulub. Beudôh eungkôt rata ipeugah, hai, hai, Nabi Adam ka geukutok lé Allah, Nabi Adam pulang. Ban geukalon lé Allah Taala, oh, eungkôt galak that meupat, geucok lidah, geupinah bak eungkôt. Nyang keujeuet ubena binatang makhluk Allah nyang na lam donya, nyang hana lidah eungkôt. Uleue teupeu nyang lidah, lelek geucabeueng lidah. Meuruwa ubé raya lidah. Kaméng teupeu cit mangat that lidah, ureueng ék kan cit mangat that lidah, leumo ubé raya kubat. Binatang laén mandum lidah, eungkôt hana lidah. Hana penting lidah bak pajak, tengok teupeu kabi surée, tengok hana lidah. Geupinah lidah lé Allah. Geupinah lidah lé Allah gara-gara galak meupat. Gara-gara galak meupat, geupinah lidah lé Allah. Maka ureueng-ureueng nyang galak meupat, nyoe ka tapuwoe keu ceurita awai, keu ceurita bunoe, galak-galak kheun keu ulama meupat. Ureueng nyang galak meupat, di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat. Man di donya nyoe, nyang galak kheun keu teungku, nyang galak deungoe ulama, di donya biasa-biasa, tapi lagèe lagu bunoe, lagu ikheun bunoe bak paléng-paléng ulôn meuteumé, nyoe haba nyoe jeuet hana patéh, nyoe peugah bunoe lagu, jeuet hana patéh, tapi bak saboh saat jiteumeung rasa. Nyoe haba lôn nyoe jeuet hana patéh, tapi bak saboh saat lagèe haba nyoe jiteumeung rasa. Sebab nyoe haba ulama. Watèe di saat hajat, watèe sakratul maut, jadi lagu bunoe itu. Watèe sakratul maut, nyan watèe nyan geupeukreueh lidah lé Allah. Na lidah tapi tidak fungsi. Tanyoe na habéh umu berarti la ilaha illallah. Berarti teuhah babah teuntèe lidah, judul sulam babah. Oh. Maksud dia boleh mumpu, oh, mahal, oh. Nyoe peugah kok bak. Berarti la ilaha illallah. Ah. Mati hana iman. Nyoe sifeut. Maka nyoe keuh geupinah lidah Allah. Itu satu contoh bahwa bèk galak meupat, bèk galak kheun. Nyoe nyang ka meupat-meupat lagèe mah, nyan hék dosa manusia, menyangkut manusia. Meusti droeneuh pernah neutina lôn. Neutina lôn. Neulakèe amphon bak Allah, nyan jeuet lakèe amphon bak Allah. Seulama dalam lôn peumaaf hana meunan. Meunan dua menyangkut ngon manusia. Maka hablum minallah wa hablum minannas. Jadi Allah Taala juga menyangkut dengan manusia. Meunan mudah that, jeuet jadi na ureueng chik, jeuet jadi na ureueng chik, lakèe amphon bak Allah. Tapi meunyoe seulama dalam peumaaf ureueng chik, hana meu'ah. Jeuet jadi na gurèe, tapi seulama dalam peumaaf gurèe, ada ulangnya di jeuet kita. Nyan bak menyangkut ngon manusia. Meusti lôn peugah cerita panyang cerita nyang menyangkut ngon manusia. Maka hablum minallah wa hablum minannas. Maka nyoe watèe maté, Geutanyoe, geutanyoe, nyoe ureueng iman, nyoe ureueng Islam, nyoe ureueng asoe syeuruga, nyoe. Meusti keu ureueng nyoe, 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 berarti gobnyan asoe syeuruga. Pakon? Saksi bak manusia. Iya, saksi manusia. Tapi meunyoe na ureueng kheun kon, meusti tuah nyoe ureueng iman kon tu. Nyan asoe neuraka. Ureueng nyan asoe neuraka. Meusaleh that di ureueng nyan teuka asoe neuraka. Pakon? Na ureueng ék saksi. Ini menyangkut manusia. Tanda bahwa ibadat geutanyoe menyangkut manusia. Nyoe tahu Allah. Cerita lagi. Tajak bak dayah Pak Abi, geutanyoe tajak bak Abi, dan meurunoe na mufrad, na tasniah, na jamak. Nyoe meurunoe watèe tabeuet nahu, mufrad, tasniah, jamak. Artinya na sidroe, tasniah dua, lhèe jamak. Tapi watèe tabaca Fatihah, sipue kali. Alhamdulillahirabbil alamin, segala pujian bahwa kepada Allah. Arrahmanirrahim, nyoe hukuman nyoe Allah. Wahai Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Maliki yaumiddin, Droeneuh Raja di uroe pembalasan. Jadi droe takheun peue takheun, iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Na'budu dah pakai. Na'budu nyoe jamak. Ada mana sidroe takheun iyyaka na'budu, sidroe nyang peue takheun iyyaka na'budu kan. Iyyaka a'budu dah tu. A'budu. Akan Engkau ya Allah aku sembah. Wa iyyaka asta'in, akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Ternyata sidroe dia pakai na'budu kalimat. Na'budu kamoe ya Allah. Padahal sidroe dalam hubungan dengan Allah. Tabaca doa nyoe, "Rabbana atina." Wahai Tuhan kamoe, atina, neubri keu kamoe. Ada mulai sidroe tu pun atina. Rabbani atini tu. Nabi Rabbani atini fid dunya hasanah. Tapi hana tetap Rabbana, sidroe tu Rabbana, karena menyambut, "Wahai Tuhan kamoe." Ya, menyangkut dengan manusia. Bukan? Menyambut pun ada dalam buku. Lheueh geupeutreun Nabi Allah Adam keunoe dunia nyoe, sa, geupeupisah lé Allah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Siti Hawa bak saboh dunia blah deh, dan Nabi Adam saboh dunia blah nyoe. Saboh riwayat, Nabi Adam geupeutreun di India. Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Sebenarnya bukan Jeddah, Jiddah. Jiddatun nenek perempuan, nenek manusia. Beudôh Nabi Allah Adam nunggu, dudoe geutreun meunan treun bumoe, Nabi Adam pih geumoe tu. Moe saja, oh, geumoe. Nyang meunan ureueng moe nyoe kon ureueng cengeng. Nyang moe kon ureueng cengeng. Tanyoe bansa tanyoe cengeng. Ban ka jeuet keu pih moe, tapi cengeng kon. Ureueng nyang moe nyoe ureueng até leumoh. Ureueng nyang leumoh até geusayang lé Allah. Tanyoe peureulèe beusayang lé Allah, beuleumoh até. Karena ureueng kèe nyoe ureueng kreueh até. Maka nabi-nabi mandum geumoe. Nabi Muhammad paleng le moe. Nabi Adam geumoe. Geumoe Nabi Adam geulakèe amphon bak Allah. Di nyan cit geumoe Nabi Adam, kon siuroe dua uroe, kon siuroe minggu dua minggu, meuthôn-thôn geumoe Nabi Adam. Sehingga ie mata Nabi Adam nyoe meutamon, bukan lagèe krueng ie mata Nabi Adam. Sehingga bak ie mata Nabi Adam nyoe geutimoh bak kayèe lé Allah. Nan geutimoh bak bungong lawang. Bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Ada nyan, pohon kayu manis geukheun, bak kulét manis. Nyan bak ie mata Nabi Adam. Sehingga watèe geumoe Nabi Adam geumoe, sabe-sabe Nabi Adam geumoe, rupanya akhirnya nunggu meutingat di kampung tujuan moe Nabi Adam moe. Meutingat tu, oh, mati Hawa. Teuingat di Jawa, beudôh Nabi Adam, dia di Jawa, dia. Mampu tu, sudah pak. Raya tu, Nabi Adam raya panjang tu. Ureueng raya, nyoe dapat raya. Mungkin tu dapat, mungkin, mana mungkin. Dapat. Oh iya, keu barat tu. Ibarat, menurut informasi, tanyoe ka lewat Perdana Tinggi. Geujak keu barat. Nyan, geujak keu barat. Beutôi geujak. Nyang beutôi lôn, lôn bewai geujak. Beutôi geujak. Watèe geujak, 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 meuthôn-thôn geujak, meuthôn-thôn geujak. Troklah u kota Mekah. Watèe trok kota Mekah, geukalon na saboh bukét, bukét manyang. Beudôh Nabi Adam tinggai keubah taék di bukét nyan, geuék di bukét. Watèe geuék di bukét, geumeudoa Nabi Adam. Meunyoe ngon bahasa nyan geumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok jodoh lôn, ya Allah, neupeurumpok ngon dara barô lôn kali, ya Allah." Rupanya watèe geumeudoa meunan, deuh geukalon Siti Hawa. Maka bak teumpat geudong Nabi Adam nyan, geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan, Jabal Rahmah. Meunyoe na jak-jak haji atau umrah, iba droeneuh bak bukét nyan. Na tugu ikeu ateueh saboh, tugu raya. Nyan tuléh hidup nyan, jangan corak-coret, ha, itu cici nyan. Tapi watèe taék watèe, hana pat ci lé ka peunoh ci. Watèe tuléh lé ureueng, ureueng tuléh jodoh tu. Nyang agam tuléh na ureueng inong, ureueng inong tuléh na ureueng agam, meudipa-dipa tuléh, tuléh lakèe jodoh. Padahai nyang geuyue lé Allah ka geuyue, geuyue meudoa lagèe Nabi Adam. Mungkin ureueng nyang ka geuyue nyan ka meudoa. Meudoa lagèe Nabi Adam. Mudah-mudahan lagèe nyan, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, bri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah. Al-Fatihah. Mudah-mudahan. Itu nyang gadih-gadih lagèe, "Bismillah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Bri linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang saleh, nyang ganteng, nyang saleh." Al-Fatihah. Meunyoe ka tuha-tuha nyang ka na peurumoh lagèe cit. Peue lagèe mat, lagèe jamak. Peugah, "Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bri dara barô keu lôn saboh, ya Allah, nyang tari, nyang putéh, nyang cantik, nyang salehah, peurumoh likot. Neubri ya Allah saboh teuk, nyang saboh teuk, saboh hana likot. Neubri beutari, ya Allah, beutari, beuputéh, beucantik, beusalehah, beukaya, ya Allah, peurumoh nyang kana, ya Allah, dan ulôn keu meurok, ureueng bodi tahan, mesin tahan, tapi bodi nyang cut that, ya Allah." Amin. Di peurumoh ada dua, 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 dua. Di peurumoh di likot, meudoa cit, "Ya Allah, bri lakoe lôn, bri lakoe laén." Di malaikat memang ikut, tapi nama ikut lah saja. Tu malaikat aku antuk boleh berdoa tu dia. Nabi Adam, watèe lheueh meudoa nyan di Siti Hawa. Watèe di Siti Hawa, neutreun jak meurumpok di Siti Hawa. Nyan teumpat meurumpok nyan sungguh nan Padang Arafah. Maka Padang Arafah dan Jabal Rahmah na lam kota Mekah. Watèe meurumpok nyan, Nabi Adam jiteubiet su ngon Siti Hawa bandua. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Doa. ربنا, wahai Tuhan kamoe, ظلمنا. Kamoe zalim droe, ya Allah. وإن لم تغفر لنا, meunyoe hana neupeuampon kamoe, لنكونن من الخاسرين, kamoe nyoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Nyan tapi-tapi bak babah Nabi Adam. Tapi Nabi Adam na teuntèe lé Allah. Kamoe cun-cun meulakèe. Yauma Asyura, paih bak uroe Asyura, 10 Muharram. الذي تاب الله فيه على آدم, geutueng taubat Nabi Adam. Pakon geutueng? Geukayém doa lé Nabi Adam. Geutamah doa Nabi Adam. فاغفر لنا ya Allah ببركة محمد. Neupeuampon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Watèe geukheun ngon beureukat Muhammad, meugoh-goh aras, aras meugoh-goh. Nyan teuma aras nyoe, bak geuék Nabi Muhammad, bak geuék bak langèt keudua. Nyan teuma langèt keudua. Yakin langèt keudua. Rupanya aras meugoh-goh. Allah geutanyong bak Nabi Muhammad, bak Nabi Adam, spontan bahasa dia. "آدم، كيف عرفت ولم أخلقه؟" Pat ka turi dalam kuburan? Muhammad dalam kuburan pat turi dia. Geujaweueb lé Nabi Adam, "لما خلقتني يا ربي." Watèe neupeubuet lôn, ya Allah. "وينفخ من روحي," watèe neupeuh roh lam tuboh lôn. Watèe roh jijép trok bak takue, "ورفع رأسي," lôn beuet ulèe. Watèe lôn beuet ulèe nyan, ya Allah, "رأيت في قواعد العرش," lôn kalon bak tiang aras, "مكتوبا," meutuléh bak tiang aras, "لا إله إلا الله محمد رسول الله." Nyoe ka meutuléh bak tiang aras. Meutuléh "لا إله إلا الله محمد رسول الله," ngon nan droe, ngon nan Muhammad, ya Allah. "علمت," maka aku tahu, ya Allah. Tapi ya Allah, Teungku, lôn Muhammad nyan beutôi nan di sagai. Muhammad nyan beutôi, ya Allah. Peue Muhammad nyan? Muhammad nyan peue manusia, Muhammad nyan peue malaikat, Muhammad nyan peue benda, peue makhluk, hana beutôi lôn, ya Allah. Nyang na lôn teupeue nan Muhammad kan. Tapi lôn teupeue Muhammad nyan mulia, karena di nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, ya Allah. Maka ya Allah, فاغفر لنا, neupeuampon lôn ngon nan Muhammad nyan. Ngon nan Muhammad nyang keu Nabi Adam. Geujaweueb lé Allah Taala, "صدقت يا آدم," beutôi gata, ya Adam. Beutôi gata. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, gata lôn peugöt bak nur Muhammad." Teukeujot Nabi Adam. "Bak nur Muhammad, ya Allah?" Nyoe, "Ya Allah, neupeuleumah Muhammad nyan bak lôn, ya Allah. Neupeuleumah Muhammad bak lôn." Geupeugah lé Allah, "Kalon lôn peugöt." Geujaweueb Nabi Adam, "Dak kalon lôn peugöt, neupeuleumah, ya Allah, neupeuleumah, ya Allah, pajan neupeuleumah, tapi neupeuleumah, ya. Hawa that lôn keuneuk kalon Muhammad, rindu that lôn keuneuk kalon Muhammad." Allah geukheun, "Adam, beuet jaroe bandua blah." Watèe geubeuet jaroe bandua blah, geuyue kalon bak ukèe lé Nabi Adam, Allah Taala, bak Nabi Adam. Geubeuet, geubeuet bak ukèe, bak ukèe jaroe. Bak jaroe gajah nyoe peue nan jaroe nyoe, kalon jih Nabi Muhammad. Watèe jih Nabi Muhammad geubeuet, geukeucup ngon babah. Geukeucup geusampôh bak mata. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Soe mantong nyang deungoe nan lôn?" Watèe deungoe nan lôn, watèe Adam deungoe. Dum Nabi Adam rindu keu lôn. Maka umat-umat lôn watèe deungoe asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, deungoe azan, ibeuet jaroe bandua blah. Ikheun marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Iyue keucup, iyue keucup lé Nabi ngon babah. Disampôh bak mata. Soe mantong nyang peugah meunan sabe, ureueng nyan han buta siumu udép, geujamin lé Nabi Muhammad. Nah, ureueng nyan han buta siumu udép, sampai maté han buta. Meunyoe sering tapeugah deungoe dan asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Itu keistimewaan Nabi Muhammad, ditrok bak nan geupeumulia lé Allah. Hadirin yang berbahagia, jeuem 11.30. Lebih ulôn kabar, lôn tuan lôn lakèe meu'ah, lôn kabar. Sebenarnya nyoe panyang lôn peugah, maka tu bak lôn haba malam memang hana seumangat lôn bacut. Hana seumangat bak lôn, bukan bak lôn. Lôn tuan musibah. Musibah. Aneuk miet dua boh sakét di rumoh. Aneuk miet lôn ipok lé moto. Ipok lé moto, gaki patah, igoe nyoe tuleueng-tuleueng keueng patah. Lam rumoh sakét payah operasi. Sebenarnya lôn bati lôn malam nyoe, tapi ulôn hana bati. Sehingga cukup weueh até lôn, hana payah lôn tinggai di rumoh sakét. Maka nyoe keuh ahli mantong sagai nyang dapat lôn peugah. Nyoe meusti panyang lôn peugah nyoe cerita awai. Ha, nyoe meudoa keu lôn beuseulamat, insya Allah laén watèe dan kesempatan mungkin kita ulang lagi. Nyoe lakèe meu'ah pribadi. Ha, Allah nyang mampu bak ulôn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Siga jeuet daripada kemah barikat. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.